E whatalo whātu le si whonga le tai o whaualo pa i Samoa i le nei aso ti munga i le nei ai o Long Beach. E le manatu sau se i tū la mua o na whanau tele atu leo se whawheiloai. Wai e ale manatu o lo solonga Manuia ia ma Aoauli tia pele lo fole atua lo tau soifua ia o tātou whenga iai ma le amatanga o Faiga le nei mai aso. Ai tātou anga i se tātou whainga lotu o tūlava ia maanga Masania le nei au unanga ia e tā pālava le anga le Leoleo tua ma se fo i pēa ia te ia lona vi inga o na ua ia lo whangia pēa lo whaulaunga o lo whaia nei le nei aso i lo tōpa ia tēnane fo i o le amatanga o le tautua le si whonga le tai o whaumo lo tōpa ia Samoa i le nei aso. O se vi inga lau le tua o le amatai le tātou tapu inga tātou vi atu le tua.
le li e lo mātou tua mamanai. Mātou atu lava mau mātou loto tutumu i le fia ma le oli le li e. A wā o lo mauti noa pea i mātou i lo le tu la fo ina i mātou le nei aso. Ala whai mai mātou le tai au uola pea. Pana waina i mātou le o kiseni mamā. O le whai longa lava lea o le fau o le alofa o la ua fio i o mātou uola. Whawhawina fo i lo mātou malosi. Ia me se o lo mātou fia le li e le mātou o fia o le nei aso. Wa e foa i mai le ua mai lo ulangi pa ia le li e. Fa susu ina ai ma fa ma ina ai le ea ma le ele. Tele ta mau a inga fa le natura le li e o meo le fuanga e te toina i le ele o lai i mātou. Lau mea alofa la o le timu i le nei aso. O mātongo fia na wai mea alofa ua aia la o fio i le nei aso whaftai. Mātou mautino fo i le li e lo le tu la fo ino i mātou. Ina ua e whasaunga le muina i mātou au noa ai mani whao so songa. O mea alofa fo i la o fio e tu ina mai i o mātou loto mātou te pūlea i lama i mātou. O mātou mana tunatunga, mawai lo file mūle li e. E ta pena ai mātou e whenga iai mai e whao so songa pe a tongu. O nguti ai mātou se teimi. O le lawe ina lava lea e la o fio o mātou tangata whaftai. Mātou whaftai o na o lau tuspa ia le li e. E ui lava ina pai e ma au ngatatai mātou e su e atili iai. Ai pita ia mātou wane lava. Yo na mo lava lea i mātou o le mawhanawhana le li e le tamau a inga o onga wha le. Mata upu silisili mātou te a o ina mai ai. Ia ua fionga pa ia whaftai. Yesu ke riso le atoanga le li ia o lo lofa sa ili mai ia i mātou. Ina ua ele bao ia mata ofi mawina i le tu pa ia o lau fio malo walu. Awa e foa i mai lava e sa ili i mātou. Ina ne i leilo loa i le soifuanga nei o no popo ngā e pe o na e sila fio mafuai. O na fio mai lo walu mo i mātou tangata whaftai. A toanga lea o le tauranga lau fio na e fio mai ai le larorangi nei. Ma liu ai lo walo ke riso ma o tānu mia i le tunga mau. Ma liu ma o te tū manu malo mai whaftai le tamai. Ia o mātou whaalu manga whaale langi le li ie wa e ta pena pea i ne ia sa ili iai mātou. E ala ia o aunga tā ua alo walo ke riso. O ana whaata oto mana ma venga le li ie. Te mau a inga ia. Me alofa lava ia whale nganga lau fio mātou te sue a tili ai pea i o mātou lava ola. Ai whaaftai le li ia wai te leo tāo fia. Wai a maia pea ma fafola mai mo i mātou. Mātou tau mwhai ai. I te taitai e se ina i mātou mai pōpua ngā. Se i vanga nā lava ua mumusu i mātou ma o mātou loto wha maurulunga i le lofa o lau fio. Ia o nā mātou pa ua i lea. Ai whaaftai li ta mai. A wā manoa lama e te tō mai lo mātou ola e tō sa ili ai lau fio. Mātou wā uina ia ua fionga le li ie. Ia mawai e mātou le sara mōwha maoni e mātou. Mea leanga ma se ua whai. Ia ma ia ato toa ma malosi lo mātou whatuatua atu i lau fio. Ia le nei aso le li ie ma fuanga le tangata. E o lo ngā lulue i so se mata whaioi ma so se mata tā. Mātou tu ina atu i ato e. Ina ia e whatontonuina e lo ngang pa ia. Ma ia e la vea ina i mātou mai whaao so songa le tamai. Ia le tua wha mole mole. Ua te talo atu lava i lau fio. Alofa mai. Ma ia e Suasua ni mai lo mātou mai i le whianga iai ma whiau ma ngā luenga i le ne yaso.
Mātou tu ina tu pe ia te oero mātou vai na ia e wha marusia. A ia walava ne muta ai le tala inga o lo tala le leile li ie so mātou vai. Mātou wala au ia te oe. Ina ia e mafuta ina lau whanau ngā lulu e le ne ia so se ia tau le unga. Mātou toe vivi ia i pēa ia te oe. Mātou whatang sia le li ie lo wha pare mai i o mātou le anga ma se e o mātou a le wai. Alofa le tua ma ia e wha mangalo mai ia i mātou. La vea ina i mātou le li ie mai tō tū ngā o le ne yaso. Ia i mai se ti munga o lo palasi mai. Ia mai ia maua i pēa i mātou le wha ai te i o mātou la vaola. Ina ne pēsia ma a fia i mātou ini wha mai. Ia le ta mai wha mo le pule mai la o fia i o mātou ola. Ia o le nā leo lenga ma le te talo. O foi nātu whātasing ma mea umalava te tono o mātou loto. Ina ia e lofa le li e ma ia e sila lofa ma ia. Alo lava fina ngalo e whaia ma whatino whatanu ina pēa. Ia ono Yesu le li ma whaola wala atuai la mātou te talo. Amen. Famalosi ai Aoali fai e wina mama le ala simui amalaina Aoali timau if I'll
lava ina ia alofa mai lo tātou tua ma ia whaafafonga ina mai a tātou taulanga o si atu na fi. E whapena foi la se langona ele nei aso ina ua mai ala tātou tātou inga ma whainga lo tupupu. Tula vai e maanga e masani ale nei au nanga. Tātou te le la loa lava i si fuafuanga e whai. Ai ao na a me pēle vi inga o le tua. I le te tau ki ai vi inga. Ia te nane fo se fa polo mo se fa sangi. Ia ma se i sufilo na alofa ina ia fio mai. Te to lua ina i tātou i long nā nganga pa ia. Ia le whenga ia matiu te mawhaipa. Ia le ala ua te atula tātou whainga lotu. Ia vi ia lo tātou tua wa le o tātou whailoa i po e manua e le po e mala. Fa whailoa e atua i lo tau pa ia ma lo tau mamalu. Ngā whea lava o le lalolangi nei o lo outou a whiompapa awa i loutou sa ili ngā malo. Ia, mātou te whaafeilo ia tua i le nganga whaaloalo. O le tā whatolu te tele o pa ia ma whainga tā o lo tātou o tunuu. Ia, amataia sa mātou whaafeilo i le tu wai o le tala le lei. Ia, outou sunga i wheoi ma au na tutofia le tua. Langi o tau o tamasa o le langi mātou te whaafeilua i atua le nganga whaaloalo. O alama i tu ai ngā tāpua inga ua o tātou tāpua ia i le tua. Ia, ma so se e kalesia lava. Ia, whaafeilua i atul sa wha inga si ufonga o le tai o fau ma leo unanga. Ia i loutou pa ia i le ne yaso. Sunga i whaafengainga, sunga i toi ina. O lātou whalitua, sunga i sea, ma o lātou whalitua, a ke pikopo, ma Afioga i pātele, ma tāpo sā, whelela, Afioga i te akono, ma Suasua, ma o lātou whalitua, ia, o sunga reli apostolo, ma toi ina, ma whalitua, ma lau whinga luenga le tua le nā fo i tu vai o le tō vine. Whawheiloa e fo i ma whatalo whātu i le i se sunga i presidente o steika i teinane foi o pikopo ma o lātou Suasua, ia ma le au mautofi o le nai tu o le kalesia i whaafeiloa e tu le ngang whaaloalo tālofa lava. Pai o tama ma ainga foi ma tama, lau songa tu mo ma pule i tu au ma la taua, ainga le tai ma le ma au fonuti, ia whaafeiloa e tu le ngang whaaloalo. Talo falava. Ia teinane foi whalanga fulu ma le no fo maupu. Pa ia tau se ta matua. Ia teinane foi la fiole la una motasi. Fionga e li fatui ma le wa o to upule manu tele. Ia talo falava ma lo soi fu Manuia. O le tulanga foi e le soifua whawhautua ma tāpua i ngā whaletua ma tausi, so awa ma ta maitai. Ia, ma le au tautua ia tautau le malosi o lo tātua tunu. Ia, ma tau te whawheiloa ia tua le ngā whaaloalo tālo whalava. Tāpua i ngā maua ma ta māmatina ma tutua. Ia, o lo o tau te tālo ina ni manu a wale ta apea i o au a inga ese maalo ma whanau i le whenga i ma o onga. Ia, whawheiloa i ma whatalo whatu fo i loutou sa, i loutou pa ia, tālo whalava. O ma mai ma pa anga le nei au nanga o whatasi mai. Ia, le whaangaloina i se whawheiloa i atu. Ia, i le nei aso. I le whatalo whatu i le tāpo inga pea le whale tua ia soli ulale, tālo whalava soli, ma lo lava le soifua Manuia. Whaftai atu i whaiva tāpua i foi, ia i tiu te whai foi o le tātou au nanga nei. Ia Manuia lava vaenga tutoe o le nei aso le whenga i mga luenga. Ia whaftai le whatasi mai. Mariana Masina tālo whalava. Whawheiloa i foi le whatasi mai o safata la pana. Tālo whasafata. Ia o whaaitu wala alo ese tālo whalava ma lolo soifua. E whapevoa na whatalo whatu ia nau whale tolu. Whaftai tele lava i le whawheiloa i mai ma sa unuanga mātango fie.
o lite te vale Taalofalava, ia salo e te silafia lelei ia le faletua ia soli ia tonu foi se teimi faamanatu outou tala outou iai le faletupe o le tatou malo i Samoa ia e faafetai le faatasimai o le sina tomasi Taalofalava ia le atua o lenai manuia le soifua Frankie Stein Taalofalava e faapea foʻi faafeiloaʻi ia Victoria fesolaʻi Taalofalava Victoria o faafeiloaʻi atu ina ia liʻi ia se o matou itumālo i sa fata o tama o le molipula malo moliʻau soifua manuia faafetetele lava i le faatasimai o Johnny tauti malo le soifua manuia Johnny pe foʻi ona faafeiloaʻi atu iā tupu muliʻau malo faafetetele lava i le feiloaʻi mai manuia fuafuaga o loo feagai ma lausosoga mo lenei aso ia e faapea foʻi ona faafetai sorry o le lua Polokalame la ua agiagia atu i le Angry Show a le HRBP savai a muia ou lua ia a muia ni Frankie wa ia ele lopo a fe ni si tausaga matatoe taʻutaʻua atu ai Samoa e le faapea ua galo i le susuga iā atu i la epa ma loʻu tagata ia ae masalo o le a lava se taimi o fuafua mateo o atu ai ia lona uiga e fasikele ma ua e kagakaga ai le marae vaalele ia ae faafetaitele lava Frankie o le mea sili ai ua avea foʻi lenei auaunaga vaivai ia e faasasao ai le toʻasaga le totamaʻi o tagata ia ae aua te popole lenā tulaga ia tatou tuupe i luma o le atua ia taumaga foʻi o lenei tauaina o tatou totō ai ia ina nei te ua le fiafia ai se manatu oso se maʻi o seisi ae faafetaitele a Frankie alofa tele atu o le faafeiloaʻi ma le faatalofa foʻi a poima timu Talofalava poima malo lava le soifua manuia e faapea foʻi ona faafeiloaʻi atu i le faatasimai o le tamaitaʻi a femaluaʻi mai fea Talofalava femaluaʻi malo le soifua manuia Washington fea o Washington le i tokoma po Washington TC le na te sauai femaluaʻi ae faafetai tala peili malo le soifua manuia tala faafetaitele lava i lou faatasimai faapea foʻi na faafeiloaʻi atu iā Maria Soli talofa mafuta mai Christchurch i New Zealand o line i Sara malo faafetaitele a line i le faatasimai Iti Marina Talofalava malo le soifua faafeiloaʻi foi faatalofa iā inosia faatomitipipi soli Talofalava taulaga pouniu malo lava le soifua manuia ai longa ua uma le fuataʻulu iā toutou i Brisbane ia ae faafetai le faatasimai tuanaʻi matia ka Mikaele Tevaga Talofalava pe foʻi ona faafeiloaʻi atu iā JR brother love faafetai le faatasimai Atipela Tuvale ela Kelihiano talofa inosia fatumiti malo lava faafetai le faatasimai ma talofa foʻi le faafeiloaʻi mai ma le faatasimai o aso manu pe foʻi lusia alu o lea ua mafuta mai tamaitaʻi o le ala taua faafeiloaʻi atu ai le afioga iā alii ma le manu leilagi paepaega alii ma le manu Talofalava malo faafetaitele a le feiloaʻi mai alii ma le manu alofa tele atu ia faapea foʻi ia faafeiloaʻi atu iā Labs fai i lagi
mai moa mata mai Sydney, Australia, ana losa mafoe Fred Mulipola o Livitoa, talo falava, malolo soifua Manuia. Ia, manisi ua le mau atu, loutou mafuta mai. Le YouTube, Facebook Live, tenane fo ni apps o loutou whaongaina, maua mai ai le ni o unanga, ia lo mai. O soifuina ma tuila epa nei o autou o wauna, o le atatou mafuta atu i le nei whai tula. Tautua loutou pa ia ma loutou mamalu. Juliana, tu mai fale, talo falava, malol soifua, e va pe fo en fa felo e tu so to fine ia te pora lo mafuta mai. Alo lava le soifua muniasis, afte tele lava ile, lango mai pele ni, au nanga, sia ana semi talo falava, va pe voi fale niko, fia pule niko, talo falava, malol soifua. Mike Upeli, tai malelangi laisa popi le au pepe, talo fa malo so fo muria. Sina peta an talatonu siale, fa pe fo so fua malo loina tufunga. Gracie Masi atilio, malo, fa afte tele la vai le fa mai. Ta tu le peselia. Fa atua isa ma fa felo, imas fa talo fa tu moto. Ole ama kongo ka ko ka apa sisi le fai le leu mo va ma ko su le vai. Apa vai le lupe ma le pe o ole apa so so. Wa usi la wa pa so so. Tulai se Samoa la uala nga upu. E mamai la taba e yona fulu. E abatu ai se patu anga. Tau fi maula o amanu. Ata Mga watau fainio Ali itaya Aba eu Saka ia neia Letena tau sala Kaali leto mai Ile paluma ole aba O ngaio ingaya mataina Awala banesa si olima Afaiwa usi Letu faavana se paso aina E aba esiliona taua ile anganu E aalo ase usu Ase matamalana aba Ai ate ale inati Le au manga ia whanati nati Aula taupo ile tano awane isasi Le palo abaye popoto ai umota maitai Le fola aba Ia emana tua Inati ole tano Ia te amua Oi ole la atasi Faapea male lupesina O aba o ipu E ipu ia o fetalainga Samoa la uala nga upu E mamai la taba e yona fulu E abatu ai se pautu anga Tau fi maula o anga nuu Atau nuu ni malo Le au manga watau fainio Ali itaya ole nuu E topule matai male aba e Pacific Soul ma la lanto fa fianga matongo fiole na ia e fisosoani fo i se fa feiloa i pe ona fa feiloa i atuai luto pa ia maluto mamalu e
whawhiulai fo i le ngang whaanalo ia mau to tasi Samoa, o lo o whaatasi mai malo lava soi fo munia mau, whaafteitele lava i le lofa fo o le tua, ma walunga le au ino le masina i lo soi fo, tātou whiulai i fo i, ia e ala le tau tua al si fongo le tai a fau, whaaftai le whaatasi mai. Ia le ngantai leo le whaawhiulai e atu ia nganga e o i au, o lo o mafuta mai, malo lava le soi fo Manuia, nganga e, ia, e whaatalo whaatua i le nganga whaaloalo, ani toa, malo soi fo Manuia, whaaftai le mafuta mai, whaapea fo e na whaawhiulai e tupea, ia tau sili nu, flower, danu, o lo mafuta mai, whaaftai tele lava, i le asi mai fo i le au unanga a le si ufongo le tai o fau le ne yaso. Whaamanatu mai o le Pacific Soul le lātou pesele na whatu ama mai atune. Le isi ala ngā upu o le tātou tino, i sel matango fia fo i o ia upu, ma mai le ta vae i o na fulu. Tātou tilo le lei ianga manu. Atonu e le aia se manu e whaina elo vane lau tau whaafonga anga i lona tino. Ia wae pise i o lona tino ma lona pau. Ia olo o fitia e o na fulfulu. I lanu ese na fofoina i le tua ma whai aia vaenga fo i o lana fofoanga pa ia. A pi e whaatou tonu ala le upule na amataina ai le pesele ana o tātou whaalongolongo ne ia. I le fo i manu o le fofoanga a le tua. Ma mai le tawa e o na fulu. Ia pe ia o le tātou wai se ala talata mai le manu le o le tawa e ia i tangata. E pe e va ailo ma fau i le lata mai o le lupe. Ia i tātou. Po le alava le kako whipasia ia ku i mea o lo te taa solo ai lupe ia nana pe ia e whelele i se atu toi tutu mai. Lupe la na New Zealand ma Australia ma ni se atunu o le lalolangi whapena fo ile nei atulu o mātono no fo ai. Ia wa lupe ia le tātou atunu kasi me u whapenga fo sa ki le a lupe nga whiwhiwa i le taulanga i la aso. Ai pela o lupe vao le tātou atunu ia whaingata i mau i uta le tonga vao matua. Ai tātou wa ai anga le lupe ia sa ili ame ai le lupe mwhelo i solo a ia tau na pa i le selu ino o lātou fufu. Masalo la le tangatana na whatuina le pese. E pisa i eise tawa e no na whanga whauina pea. Po le mea o se tau tai fo i na te matawina ia le whenga solo a ia i fo i manu o le fōanga. E sa ilia lātou mea ai i le sami. Ioe. Ia, e se le matango fio le upu. Ma mai le tawa e o na fulu. O na winga. O se mea e whaapele pele tele i le tawa e. Le angai e iai le fulu le nai, le si o le tawa e. E whaapele tele tonunga. E tupu lo le fulu le nai, i le i o le tawa e. Malosi. E o lona winga e tau mai ei. Ua malosi fo i le nata wa e lele. E pe e fua fa penale tali tonunga le au mātutua. Ma o lato so ina ngā manu lele. Ia i le teimi fato a whanau mai ei, ma fofoa mai ei, le tamai tawai. Tamai manu le o le tamai. E tupulava e olo ina. Le anga tato wa ai ia i le tawai ai lele ai. E umi ese ale fulu le nae pe e fai ele tali tonunga rena. E malosi lo le fulu rena. Lona winga ua malo losi fo i apa au le tama e lele mamau ai. Ma pule ai ai le me felele ai.
O le fulula lena. E manu tele i le tava. E mo ia i ona fulu uma. Ai pia o le fulu le nai mafua i le upule. A wai pa uloa pe se iesis. A tonu o le marusi anga lea o le foi manu lele na fai e le atua. E le o manino le lei lalo ma fau i tala anga o le manu lea. Po le a se fa ai unga o le taltonunga lea. Le Faapea mai to in. E manu le tava e le furu lea. O lona winga na tasia e mo ia i furu uma e manu i ele. Ai pe ia o le furu lea. O le winga la o manatu e le o manino tele mai po le ale le taunu unga o le taltonunga lea. Po le mea la a pa u e se loa pe se i fa fo se e se si. Pe fa le anga ina pe a tau fo le tava e ma se isi manulele. O na mate lo le o le manulele. O le misteri o le na o lo i le upule. O lo i ai. O wai pe ana fai atu. E le ia se manuele iei fo i ona winga malona natura. Ai pe e avele upule e mamai le tava e ona fulu. Ona o le fulu le pe fa sino i le upule. Ai pe fo linga mai o le isi le fulu. E lama e le au tautai. O le mafu anga e mafu e alaiona lama e tautai le fulu le. Fai ia la topa. Pa fangota. Ona e Faapea e se ale lanu o le fulu le e fesoasoani e fa i la tili ina i le pa. E o Sofia i pea le pa i taimi e fangota. Ia e se ale mau ma le tamau a inga o upo le tātou ngana e mise fo i le natura o mea le tātou tunu. Whawhiloa ia tu ia ati pela tu vale o lo vati mai pe fo i nia le ausa o e masemi tā lofa lama ma lol soifua. Tā lofa atu fo i le whawhiloa i mai o tau ipu freten. Fou le leisi wau vi mai tā lofa lama ma lol soifua Manuia e tau for the tua fou. Ia. I tu malai li lo maiava ma lor soifua Manuia whawhiloa i fo ia papaloloa Mary Collins. Ia o lo mafuta mai alo fatele atu paloa ia te urua masua. E whapewhai on whawhiloa e atu i le whatisi mai o te maitai o wai o le tai sa masama tu moe ale tala whalava ma lor soifua vai ia whawhitai o le nai maurunga le au ino le masino tātou whiloa i fo. Whawhiloa i fo i le whatisi mai o fia. Ia o le o mafuta mai so to fine a Helen all the way from Tacoma. Timunga mātou Helen io e wha maru pa mapu i fo le pa ua timunga o lo pōngi sa pia California. Ia e le manatu leanga o le tau masani lea au tau a Helen o le timu. Ia e whawhite tele o le nai Manuia alo whatele atu mo o loa. Whapewhon whawheloa e tu ia yese tupua. Ua mafuta mai fo le whatelanga ia te punu u anga vale ma lor so fo Manuia Jeff. Ia whawhite tele lava i le whaatasi mai. E pe o wha umi se tala noa i le. Ia no le mātango fia fo i o me whawhatu i ai pe senga o tātou tangata. E whatu saina la e le whatu pese o le pese lea ia le manu o le mane o le tawa e luna furu lea. E tau ona langona taito tase tātou Samoa ia. Wa tātou whaalau teleina ia le furu lea o le tawa e ala iona pele le tawa e ona furu. Ia te tau ala ona awana i tasi pe lua pe tolu fo i ni me te tau ona mamanu mae i ai tātou tangata Samoa. Mai tū maanga o le tātou tofi o Samoa. Pe o le wa ave a tātou e le whatu pese anga i le tawae. Ina i o tātou mawhau atili ai le winga lea o le upule o le mamai.
e se la le mamai o le tavae i lona furu le. E whape ila tātou tangata i a tātou tūmanga, o tātou anganu. O le asa tātou mata ma sa tātou ilo i ai, i tātou lava ia, po o tātou manu la i a tātou tūma tātou wanga. O tutusa umala tātou tūma tātou wanga, ilo tātou langona manu ma le mamai ia. Le nala o matuala, se isia tātou mersina, po le aso fina ngalo pe moni o e mamai ia. Fape iona e mamai ina la tātou ngana. Sifuru minute te aile lima. Matu se sia tātou pese tātou tutoe fia atile fo ile neia so i timu. Simat fafo. Ata Leoleo ta Faiga A Le Fai'oa I solo I la no Koko mawale si e asoa Aole Fai'oa Oli mai E te tau nei ma Palota E vele mai E mole ai le manava E vele mai E mole ai le manava Ole fililea o Palota E fitu la vaso e te le ai E te inu ile a Fai'oa Aoa tolo a mamo foke ia se tala noa mai Male ka longe longo tutu mai Wa o loto vai ai Male ka longe longo tutu mai Wa o loto vai ai Fai Manuia e mafia I le palapala Ma atu ata lava I le aso sa e mawai se mapusanga Ka fefe ai loa mai e le teino le kolisi o Samoa E misi atoa ma Leolanga E foro Faualo E misi atoa ma Leolanga E foro Faualo Ole tupu fai ai o ta alonga Le au kiri kiti ma le au la kapia le to e se o Samoa Ma o ole longo tuloa I le reina fasi uru ma le I kusua E ai momo ma le fa'auku E tau pelo fatu E ai momo ma le fa'auku E tau pelo fatu Si o whanga mātunga o whia whitaranga tōlu mātana ve misi luki sua, o ana whātunga tuai. O lea ua toe la langa mai ilunga e lea li whātu pese fo ima lea li whawhia. I ana whātunga tuai o toe te wina. Ia maua amata fo ona toe tūsi pese le li. E pe ye yengi si ana pese fo. Ia o lea si temi fo tō whāwhonga mai ai. E whawhelo i whatalo whātu nisi fo le pa i o lea tunu o mafuta mai. Ia e whawhelo e atua i se uso le mafuta mai i New Zealand. Whawhelo e atua i a motu sama inaia. Samoa sama inaia frue. Talo whanama motu. Malo lama le soi fua Manuia i te o le uso. Ia whapefo e ona whatalo whātu le sunga le tea kono tau ina ia tā vita tau wānuu. Malo lama le soi fua Manuia. Whapefo e ona whawhelo e atu le whitalenga a Salupolu. Nonu, malo le soi fua Manuia uso. Ia, po au meo whailinia so timu. Ia, e whawhelo e whatalo whātu. Manuia te lea fuanga o lo whenga iai. Wharosa muli au masea li talo whalava. Malo lama le soi fua Manuia whawhte te lea e whawhelo mai. E whapefo e ona whatalo whātu ia Flora le teo. Ia, malo lava, whawhtaile mafuta mai.
O le tamata ia Julie, lupe Scanlon nui ki lifi, malo, whaafatetele lama Julie. O le tūlanga le nā lea, na amatu e se manatu, e tusai fo i mawinga o lea, manu o le fōwhanga, le tawai. E te lea la se whaawinga ina wai, na utou whaafonga mai, ia, sa mātou fo i whaalongo. E amata ia manatu o le whaapese, i le manu o le tawai. Ia na sauro lea o le whaasolongo nisi fo i o mesina lea tunu. Ia e au na o tātou mawhawhau roto. Po o tu tusa i tātou, i lo tātou manu ma lo tātou mamai, ia tātou mesina, e pei o le tama e i lona furu. E lai peo na matuai se manatu vai fo i o le siufonga le tae fau. Po le ala se tātou langona, so tātou langona iai, i lo tātou ngangana. Po o tātou mamai iai e peo na mamai le tava e i lona furu. Ia, o le whatisi mai o le sunga ia vili solia e whaafeilo ia tue langang Faualo, Linda Chin, Seigafolava. Anga se ata ti mua i malai, malo lava le soifua Manuia i lau tofa. Whaafeilo i mwhaatalo whaatua ili ni vaanga o le tautua al si ufonga le tae fau. O tātou Polokalame fufuina i le nei aso, ia, o le tūlai ono i California Setu nei ma le nei ai o Long Beach, ia o le a mawai se avanoa e whaafeilo i mwhaatalo whaatuai, ia le nei au nanga, ia ma whaatala noa tuai le whionga le Minisita o Leoleo ma whalepui e tenane foi o Minisita o Ofisa o Faiga Palota le tātou no. Ia le whatalainga ia Faualo, Schuster. Ia, o le tātou malo le nā ile ni aso. Ia o se taimi fo o mori ane ai, ia o le tātou malo peo na masani ai son fote tas o le fionga ia vui Seigafolava Masinamua. Ia, o tātou talafou mai Samoa. Ia, wharinga whapisnisi ma le tātou Polokalame o le A Le Fai'oa. Ia o le atau whailava sa ilia manua e whaatino ai le au nanga le i tonu le whaitula o le tautua al siufongo le tae fau molo tau pa ia i le nei aso. Tāli tūla e ono i taimi wha California i saute ia o le a whailo ia i le whionga le li Minisita talenga ia Faualo Schuster ia mo nisi foi o mata upo tala noa i ai. Ia ma tātou Polokalame pe ona masani ai son fofa. Tasi e toi whawhela in whatalo whātu e le pai tele o lo tātou tunu o ia o mafuta mai ma whaafonga mai fo i le tautua al si ufongo le tae fau le nei aso. O lea ua luas fun mal 5 minute te ai nele tūlai 5. Ia, e pe ia ona watu se wha matalanga. Ia, o le nei aso ua matua i malingi le timunga i California i saute nei. E le masani i California i le mele o le timu. Me se lava i le tū langi le nei saute. Ia, o le whaafitai le atua. Ia, ona ua maua se timu. Ia, e whaamamai fo ia le ea. Ia, ma whaasusu i nai le ele. E le whaingofia mō tātou tangata. I whiawa inga ia. E ao na o tātou talia pēa i le ngang wha maulalo, ma tātou wha whiteia le atua i lana fōai i so se awala. Io e. Ai wha mai ia manato tātou, walangi le anga, walangi, e leo langi le leile aso. Ia lona winga, waleanga.
o lo afifia I tonu o le manatu le nae le o matangofia le o maneia e le o le o lo na winga la leanga. Ia, e au whai au nau tātou manatu lo loto ia I le natulanga. Leanga e pei e mafua na whapea tātou o tangata mo tātou manatu. Ia, e alana pi e wha le tonu whapea. Ona o fōringa o le aso. Ua pōngi sā, le ise malama. Tātou manatu lo loto ama. Tu o lalo le oso le ngalu e whanua e ala I o tātou langona ma manatu. E au na o tātou vivi I pēr ma whaafitai le atua I lana fōai. O le timu, ia ma fōringa whapea o le aso. Ioi. Ia, watu whaisisi a tātou pesa. Tātou mo utou. Iau si madwa. A million stars can match the glow in your eyes. Let the Lord summons me. Send my love for you tonight. With the hibiscus in your long dark hair. And your smile so sweet and fair. You want me like the sun. You're a million and one. Lady, my island lady, my lovely lady. There's no one like you. Lady, sweet island lady, my lovely lady. You make my dreams come true. I whisper your name. You set the heart aflame. You're the lady I admire. Be my lady forever. Tina, la opele moni. Wa ave oe mo utopi. Wa tumule lotole oli oli. Tina, la opele moni. Te amene atu. Hotel of the hours, Leoleo. Lady, sweetheart, lady, my lonely lady. You make my dream come true. Ole ua awhatonu nei le tūrai lima,
i le tautua lo whalewa le sio si whango le tai a whau i le nei aso ngafua. A solo na lua o le nei vai aso, ua savalia o le masina o ke topa. Whawhiloa im whatalo whātu i nisi whau le atunu pa anga o mafuta mai sid vale tua tanga loa ma lo lava le soifua Manuia sid vale, whaafte tele al whatisi mai. E lenga te lea o sunga ya moe wao wai pou. Talo whalava o wheloa i mai fo im whatisi mai manu leiko. O vai tu te lese fe au tau o lo e tau momoli mai an manu lelei. Te leo lau ko meni lea, ia se I whaitawina. I was told, o le sa o le whaupunga, e mamae le tamae ilona fulu. Not on a fulu. Makes sense. Ia. E na o le tasi le fulu. Faapea o le manu le na o le tavae. E iai lava lona fulu umi lava e tasi. Lea la umi itua. E fōringa mai e me mitai lava le manu I lona fulu umi le na e tasi. So e tau mawhai le manu e pui malu lona fulu umi le na. Ina ia lea whaina mai si manu. Ma sani ona whaungale na whaupunga I se mea e tā ua ma pele I se tasi. E mita ma a pe pele iai. E peo le tangata moa e mita I la nangalu. Ya. Whawhiloa im whatalo whatu ia puawa ar fosio. O le whapea mai helen. Ti munga la o kou. 2 hours after. Ia lona winga. Ia lea la. Suru matango fiele la. Ia utale I lopo ane tua ngā. Pa ane tua ngā wera. Ia. Ma e talata la utou I maua. Ia. Wale lei helen. Ia ole me sili la na utou suru lau tau la. Ole ae moe le makula. Ole la po. Ia. Ai la whaina e uia ina tasi ale le la na whaia ia le tua mea uma na whina ngalo iai. Ia e masalo le nae utoe manu le lea e nae lo tūtūrangi. Lo tū maupea le pōngi sā o California saute le nei ai o Long Beach ma te iei matui le epa. Tau tua tuailu tū pa ia. Ai whaftai. Whawhiloa ia tu ia whonga tio wali, la ulu. Ma lo lama le soifua Manuia, whonga tia, a tōnia tō vio. O lo whapea mai Antonio. Se ma lo lama I lau whionga le tau tua. Atunu, o le fulu umile ngā. O whaatusaina I aitu le epa loto leanga. So le, ama I maure fulu umi. Ali Antonio. Ioi. Nanga se le maanga I ole furunanga. Ia e whaaftai te le Antonio, tu sai fo olofina ngalo pe on whaalia. Va aloa se fuiva, ma aloa se fua munia, talo whalava, whape fo e on whaafelo e atu ati muli pola. Ma aloa lava whaaftai. Ia. Victoria Fisolai, ia. Olo momoli mai o nā lo whaanga. Alo whaanga ma whaafeilua I mai I nai o na ainga malawa I le nei atunuu I California ma Utah ia ma so se vai panua lava o le nei atunuu o lo o Afioga papa Aoauli ia nai o na ainga ma salo e te fio mai le nuu leo whale a siu a Victoria ia a whaia o ai lava so se whale a siua o whaafongafonga mai le nei taimi I sia uleo ia o le aise taimi o na tai nā atu le whaapito se pese whaato toa tua ia lo whaanga moli atu o Victoria Fesolai mo uto umalava e mese na i o na ainga ia I California ia male ai o Utah ia. E whatalo whatua ia tau ili
o lo mafta mai Faapea fo'i May Maria taupo ia faafetaitele lava i le faatasi mai maloti pia o lenā i te Alaska ati ia faafetaitele ai le faatasi mai o le'u pe ua manatua atu oe Jerry fa'alogo sao fa'ile tā maenga malo lava le soifua munia ani moe talaso'o malo lava faafetaitele lava i le faatasi mai Faapea fo'i ona faafeiloa'i iā Peter McFall o lo'o mafuta mai ani moe talaso'o talofa le fionga ia fui availili Esekia tauvao malo lava le soifua munia ia malo fo'i le langi mamā ia masalo Esekia te masani stamaitai lea na o foi na mai nei ona alofaaga mo outou uma lava o loo faapea mai Antonio o i nei au kilani so e foina se makua'i magaia kele lau kaukaukua mita se loto pe a oulua tautua mai alofa atu faafetai vi'ia le atua Antonio o a lava ni vai o nei auauna e taumawhai lava ina ia maua soutou manatu le e tupu mani le sona e tātou te maua i le whaasoa mai le atua i nei Polokalame i o tātou o la uma lava le nganta o lautou whaafonga mai ia a o le mawhi au foi ia i mātou uma lava o lo ngā lulua i ni au nanga fionga le whaatono le ne o nanga le sunga la wa atu le epa ia tenane foi o le fionga ia taula papa a futiti masina ia manisi foi o sta mai tai fai au ia pasta di sulvali ia ai faafetai o le nae faamalia ina i outou finagalo i sa matou tuualalo vai atu ia e faafetai mo le faaaliga ia e le mitamita ai le agaga e faamaulalo i luma o le atua ona ua faamaliaina loutou finagalo ma loutou faafogafoga faafetai o lo faapea mai Helen masalo o se fulu e tasi o se tavae masani ona piki mai e a'u i le golf course for good luck as it say if you found a feather on your way it meant for good luck fai atu ai fo ia talosia ia ai le lialu sail ia ai teu mau pea na iau fulu pea fai masani ona e maoni fulu faapena ai taimi au tau ta'alonga i le golf course ai faafetai mo lea faaaliga matagofie fatalo fai a tauvanga malosi lui i vona le aoa ia faapea fo'i i tumalai lilo mai ava talofalava malo le soifua manuia ia o tulaga lana lea la ua faasoa mai nei la ia manu lelei ia pia na watu fo'i se vaivaiga i le taimi na talanoaina ai lea laga upu na a mataina ai le pese lea ia pia na o fai atu e ui ai fulu uma o le tavae ai tasi a le fulu la lea fai mai le talitonuga fo'i a tautai e atoa lo le umi o le fulu lea o lona uiga ua malosi lo le manu e lele a le la ua fa'aopopoina mai ma lagolago mai e manu lelei sia u vai iti na tau fa'asusulu atu o lea la sa'o lelei ala ai mafua ona ese a tatou upu e ta'u ona o le sesē o le fa'alogo o le tele lava ia o pese o le atunuu e ese a le pese le upu na tusi ai le tusi pese ia ana upu i lana pese ai ese foi pe ia upu e liliu ai e le au le malamalama tele i upu o pese ia leaga la e fā mataʻitusi o le lona ia ae tolu mataʻitusi o le ona le
e pe ua taʻatele ai le faaleoga o upu o le pese ai faafetai la ia manu lelei kou o le ua ia faasa'oina mai le sesē o upu o tatou te pepese ai o lona uiga e mama e le tavae ilona e le o ona faafetai tele a manu lelei ia tatou umala ia loutou paia ma loutou mamalu le faafogafoga mai motumotu ia o le fitalaiga iā nonu o le suga le te akono ia tavita tauanuu ia o le fitalaiga iā tapunuu ia ma le lautelega ia aualagi koe se kakou o le ona o lona le ua faasa'o mai tatou e manu lelei ia o le sa'oga lenā o le upu ato e usu la tatou le pese lena tatou mafaufaulo ia manu lelei fai mai manu lelei e mamae le tavae ilona fulu ae le o iona fulu faafetai ua fo'i lana tale sona ai lenei aso ia Antonio Tovio a mise i oe lau fionga le whaatonu a mise ai lama lau sunga so foina malingi loi mata pe a au maila au tau tua o ka se whaanga e tia o le loto e wi a ina ese mea o lo o no pia iai ai o le manava e tasina tātou whaafitai te tele lava i lau sunga Antonio tu sai foi o le finangalo tā ua ia o lo Faapea mai tau ili so foina ma moli atu no faanga o se utina matua o tu fu e se wa moli so vala ia e whaalongolongo atu mata atu pea i le lua Polokalame ia so uma alo fatele atu watching from Sydney, Australia talo fai whaafte tele ata ia o alo fatele atu mo siu tua mo moli tele atu e ai la ma whaaftai ma le fionga le whaatonu ia ona o le finangalo o le tina e tu sai foi ua whaamali eina i se tau mwhainga vai vai le sunga foi le awa ui atu le epa molo foi tangata vai vai e whaaftai ia o le pesela neo le atai natu ia i momoli atu ai o lo whaanga o si mawhine lea Miss Fesolai ia mo na iona ainga malama i California ma Utah ia usi mai lan whaafo Sale ai so masalo salo oi ai se taini oi ai se aso lo poto i Faapea o lo atua o lo na pina malo ia o Faamua oi ala malena na tu fia i tāua le masino le mana na ia o pungaola au aele ila male manongi e tosina ilo tamapau fau sa usa ia i mea o elo au ai alo lima la utele ya kita Lea lo Fai'oa moni ua patino ina wa ulama moe o e lama moa le pele ea wana o oe no ufatu
taya I le tala le pili e tau mawhai I a masi. Aole alofa moni e loe a so Faapea nei. Oi ai o ni paapita uli e alia I mai se tai ni muli muli. Ia no pouta I ai, ma ia sauli. O lea la paua moni ua tini lea o na taua. O le na po ia la paua uma o na oa oa I taua. Tu maui le tatalo, ma le pa atua tua. E le tamae, pa amanuia mai. Lo maaina, le nei ua pai. Le nei pea mai ngā, o si ama oe le tama. Ia tau tai mai, tai mi o whai na tā. Le tamae, manuia mai. Lo maaina, le nei ua whai. Le nei pea mai ngā, o asia ma oe le tama. Ia tau tai mai, tai mi o whai na tā. Tau tai mai, tai mi o whai na tā. O leo o tūlai mai taimi tōs whanamare 2 minute tāle tūlai ono. E toi whawheiloa ia tūle pa ia tele lama o lo tātou tunu. O tau o au mea mamai al siu whonga le tai o whau. I lo tau whatasi mai. E tenane whao au tau saunoanga whawheiloa I mai le mamai o mātou loto. O le whatalofa, whawheiloa I mai. Ia mautou whamanuianga. Whawhtai lava. Ia, o puai masani ai pia whawhongaina le tua sa mātou au ngani a si tatalo a tuila epa maso I fuaina ma le nei a waunanga. Ia, ia whale manuia o le tua. Ia tautou umalawa I whenga I ma whea au mga luenga o le nei aso. Pe te tāpolo. Ia, po e furu ipu. Ia po e ngā lue I le whalwhai ngā luenga ma e mai moa me e whawhonga mai. Ia, ai me se foi pea fai o e lunga o le ala I te tonu o lo sa I whiawa inga mwhai ngā malanga. Pui a le tua mwhoi pea o na manuia ia tau uma whawhtai tele lava. Ia, o le whawheiloa I foi e masane ai le ne o unanga o le whatalo whatu ia talai tūsa solo lo mafuta mai, whawhtai tele lava. Whawhtai le whatasi mai le ni vaenga o le aso. Le tufa tielu, malo, whawhtai tele lava I le wheilo I mai mo le whatasi mai. O le whapea mai a le isi fina ngalo manu le leikou. Antono si tasi le nā isi te lua whaasoa mai a se isi lua Polokalame pe atu sai ma fina ngalo. Ua ta tele lava I tangata pepese I nei si aso. I nei aso. E fia e toi uso original songs ai o le whawhitauli. E tele ina se le awala lātou te whaaleo mai ei nisi o upu o pese. E leo le upu tonu le nāna tu sia I lalo o le composer. Mana tua e tofu lama le pese ma le story behind moni. Ai a whai e se ona toi uso mai e se isi. Ona le iloa lea po le atonu le winga o le pese lea ua iai. It's almost ni molo malekam.
It's almost like ua whaaleanga e lātou. Malo, whaaftai manu lei. Salo e whaula tātou mawhtanga manu le lei kou. Ina ua e maua mai le ni au nanga. Ai masani no tau talangia le isi ule a mua. Langa na tupu fo i a ta. Ua toi ina fo i mamatutua. Ai ina ia upese na tusi. Ia tele na mafi na wai malisi. Langa wala tau sufa nga yo ina. Ia te musu la tau talangia le mea langa umon teu le maa mai la tau na o la tau sufa solitu la fono ina te pese. Ia ale mea tonu ale na e pe foi lao na e fisosoani mai le whaasa au ina o upu ia. Ia o le tele ale na o pe senga lo tātou tunu. Malaysi la mea tā ua le wai whaalia mai manu le lei. Ua sui ai le winga o le Fai'au le pese. Ai oi. E moni le lei lea mea. Ai whaaftai tele lava a tonu o le a mana tua pēa lau whautuanga. Ia ma toi fatu ai se Polokalame i se taimi o mua. Ai whaaftai le mwhaiona o mātou whaangaluina ia whautuanga foima le tua lalo mai. Ia te utou whai o paanga le au nanga le siuwhanga le taia whau. Ia e whatalo whātu ia te utou umalama me se o le whatasi mai o Antonio Puruseu. Ia malo lava le soifua Manuia Faualo tui an malo lava le soifua Manuia o lo mafuta mai a Aloha Land Hawaii. Ia e peila o na tātou iai le nātūlanga. Ia ma o le ae tau mātau atu pe eise fia whaasoa mai po le aso tātou manatu e pe o le manu o le tawai. E no o matua le whata te ingai tasi po le ala se lau te le, a o le ase lo loto, a o le ase umi, o le tātou mamae i le tātou ngangana, e pe o na mamae i le tawai ilo na fulu umi le ana, whatonu folau mai i tātou e manu lele. Le angai te taua na awane i tasi pe luani a tātou mea sina, o mea umana e a fia i tō maanga ala tātou tenu. Awane i tae alunga i nai i ala tātou mamai mea umai. E ui aina ua tele swinga fau. Ma le upua lea ua ngangana ai le tele o tangata. Suia whainga e tū mau whabai. Ia ale mea monia. Ia pe ua wa avea le tātou manatu i suinga. Ia me le leon o na sui. Ai awane i ali mai se manongi ese. Pe ua na namu le Samoa ai. Te tawana i le suinga. Ai atangia mai asi na vaenga tau Samoa i suinga. Ia. Tonu ole a mo foi ni soani wai o tātou Polokalame Faapea. E le leile tātou fi whaasoa. Awale whaamamafaina i nei le whaasoa atu. Ia pela ona maua mai fo i nisi o le atunu. Manu lelei o Helen a Tonio. Ia pe on whaasoa mai. Ia e mana i alu whaafonga mamai mua mai. Ia mai sino sao fo i lea. E toi whaalau tele ai le mamai o tātou loto mō o tātou tofi. O tātou tū, ma tātou wanga. O mea sina ese alo tātou tunu. Langa e le lua pe koru ma le awhaka ko mea sina. O le matua i anoa noa ia. Ia. Tau a whai o e whaafonga mai pea. E pea ona e momoli mai alo whaanga o se utina. Se utua a, ia tenane foi o lona langona fia. Ia i se whaale a wa tu al siu whonga le tai au fau ia na Polokalame. Ia mole tuele nganga whaaftai. Ai whaalau tele la o malo whaanga matuila e pai se utua a tau. Ia i le pesele nei o le antai natu.
Ia, o le pesele nā sa taina atu e wha lau tele atoisi alu whaanga le unanga si whango le tai fau. Ia, mo le tua a whai o se li o tau ili. E pe o na tala noa atua i le amatanga. Ia, whaftai tele a iti tu sai o lo finangalo e pe o na whaalia. Ia, o lea la ua lua ne mata upu te tele o tūla i mai te minei. Ia pe o aula le la wha masino a iti ma manu le lei. Ha o le mea la e ua tupu mai lo manatu. Ka ko walu umai le ngā. A lua tua ua lona, ia, ua ne ngalo, ia maua le wha leonga le nā muli muli o le ona. Ia, a usu aku wha o le ona. Ia, o le mesili ia kako whikaui umai le kawai. Ai whaftai tele a mo tūlanga whapena. Ia leang na fuisa o ina ai nisi fo o le tunu e pe on mon mawina e le songa ia iti marina. Ai whaftai mo finanga le pe on whaalia. A tō nio, tō vio, ia basically si masi o le vaeva moe oe pepe. Ia o le ais teimi o na whatino le o tūlanga lea. Nora swalka talo falava malol so fo munia va pe foi ula lia sura pe Paulo talo falava malol so fo munia sis se lema dal caro olo mafuta mai Las Vegas fa pe fo fa fe lo ia tu ya fa peni talo falava malol so fua fa style fantasy mai olo fa pe mai fia e te tau foi ona o tilo pe tutusa umata va ema lona fulu a tonu e pe foi ona tatu tangata ese a fulu lai mamai ai le tangata Samoa mai si ia o te leilo pe ese tua ngata va e nei ese sau tilo ali fia o te leilo pe ia ai io pe ona na vatu pole ase le se talo sanga foi pole ase se fina ngalo iai pe fa pe iona e manu lau ngangana e pe ona manu le tama e ilo na furu ia e whaftai o leo tātonu o te ale tūlai ono ia e pe ona whangai nātu o le temi o le ono i le nei tūlangi ia o le a tau mawhai e whilo ia i le tātou malo e pe ona fufuina i le nei aso te lainga ia Faualo
Harry Schuster ia o le komsina o Leoleo mawhalepui o le tātou tunu ia mo se whaatanuanga fo i le ne yaso. Ia lo tau Faapea ia le whionga le IT ia tau whaafso tai tūlanga ia o le staimi o na so tai fo le ia ma teina lo fo il whaatanuanga e pe o na iai. Ia ai o lo o malo losi pea ia i tūna lua o lango ina ia vaenga whaupwhai lua. Ia malenganga whaalualu la a Faapea ia i se isi o mafuta mai o lo ele fia ile ni whaatanuanga. A mise lama i la tō lo lango ina le whainga malo tuai. Ia tam whai ai whaise research. A fo ini tal tonunga o lo ina ia ai fia whaalia se whinangalo. E whanua noa i nisi wha o whinangalo ia upu moni a upu tu sao. Ua matua i maoa e nei upu e pala lauwa vale mai ai. E tā ua alo tātou whinau i isu. Wai le mawhai o na tūse malo i to i ngā upu nā tō te lafo mai. Po angi me e koki whai mai mākou ke oe ai. E whape tūle le i se malo i nā mea. Ai whatamali i o na whai saunoanga. Leanga i e manatu le lei. Ia o lo filongia le mafutanga ma le au nanga si fongo le tai fo i le pa ia o le atunu o lo fita fa fonga ma mai mo mai ia o tulangana e fau tua pe tau i langi i ao le langi lo le fifia i ni amato Polokalame fai malu fai ba awani avea ia lo tatu fifina wa i vaenga fa upfai a me manunu ai le to au i le mano nofo ai fa sa mo i le tu fa alo tato io tato finau i mata upu ma issues e le mawhai o na mau se tato to amali ia pe a whai ko ki kau ai mai ngā me fa pe mātou te oe ai ia a ole me sili lau nā lo whai ia le anga ia tangi ai ia lo tangata soifua pe a whapena e le o wha malulua te fo e le o anga i sao atu ia se wha matalanga fo i lo tō pa ia o lo mai mo mai ma fita wha whongwhonga mai ai mo i la tau ina nei sao fia mai langona ma manatu ia langa ese ai tu o lo tātou langolangoina ia ai whawhutua atu whapena o le Samoa lava ia e ta ui a mea umai le whaaloalo. Ma ua nei ngalo. O upu ia tātou te maua i tūlanga whaapāti o vaenga whaupwhai e lua o lo o i teita inga o le tātou malo. O upu a ia o le Polokiti. O whiwhi naunga i lunga o le Polokiti. Ai a tātou wa ai iai. E whailoa e pia le tangata fo i o le whiwhia lisi lisi. Nei, o la e whealo whani. Ai, a tātou malama le wingo o le Polokiti. O ina la tātou te manino. Ai le i se mera wikai foi. Ai, a whaleo ama natu e alu lunga pea. Leanga o le mele wai vai atuni. E le ua Polokiki o makangaka. Nei whapea mai sisi o au ke le whiwhi Polokiki. Ai, e wan se ke kalangolo i vaenga whaupwhai. So, you are there. You already there. Wa e Polokiki. So, o le mela nei te tau au na o tātou mana tunatu loloto iai a le whautuanga le siwhonga le tai o whaumaran Polokalame i le nei aso. A whai ai te le fia i mahenga foi o whatal noi nei lungo le nei au nanga. E anoa noa i a whanewa le si whasala lau. Ma iane se si whanewa le se manino le iai lau whaafonga ma e fia le iai. Ai wala le avea mātou tal noanga i lungo mātou a Polokalame. Ia ma me mawai lo finangalo. Whaau soina e Leoleo te Apolo. Ia ma i tai lo loto. Wala avea ia me whaaleanga i nai lo waso. Ia ai tala au.
ia e se isi faluale se te whaafonga iai. Ia a talia pea la le tātou malo whaarongia le nei taimi. Ia e matula le pesele pe on talsanga ina e Antonio. Ia o leo ruai peskilisi masi fo ila le wakae le e le siu fonga le tai au fau ile nei vai tau. Ia o kakula laka fo le kilisi masi a ia o si malan whaafonga Antonio a ia po o ngā pepe o la e wha moi se a kongi o a si kawami o le lei. Ia o si malan whaafonga. Nele tulai ono ia lo o tau fai malo si pea ia le IT Samoa o lo o whengai ma
vaenga fo le teknolosi e so ta ai ia ma le nei tulangi ma le nei au unanga ia atono le mafo anga le ua le tino ai le fofuanga e feiloa e le taimi na tofa fa malulua tua i loutou fita fa fonga mai ma loutou tapo inga ia ono lo tom fai pele ai ti ia ono lo o le foi le anga le tau ia matou o to ulu te monga u fa le i tūlanga ia o le asoa ia na fai le tua o mtua i mana ia matango fie fa fai loa i foi nisi o le atunu o mafta mai fa ftai te le atua i foi ia i so to fine a te poro i tu sai fo o fautuanga e le ai o lo mawa i nei le to amalie ia pe matu le fautuanga ia i latou e fa fofonga mai ai pe le fia i isi usia e tala noa ina ma fa tala noa ai ma lo auto va mai le nei al tatu le tio tatu au nanga ia ona la lafo mai le upu so fe loi fo i ma tu nga ngana na ia o le ala fo tu atu ai ia se tau tu na fa tamali mai ia fina ngalo o le vave le ita na mai le tu nga la ngona fa pena ele mo se to mali ai le ia le fina mai issues ia ma vai pe mana ia e tala noai mai facts o mena tutupu ai mai fa pusa la laurola i tu nga winga na ia ona le longo le leilo le angai e ava tele i le paia o le atunu o lo fonga ma matau mai ai whawhiloa ia le sina tō masi whawhtetene lava i tūlanga pe ona i sauno i le sina ia whawhiloa ia tu ia lofaneria o lo mafta mai Maria Alosio le toa matalena arfosio pau Seigafolava malo whawhtetene lava le soifua Manuia ma le whaatasi mai le ni a unanga pe foi on whawhiloa ia tō nise nona Seigafolava tau nise malo soifua Manuia ia o le vaai anga il tato tunu le tau mawhai le whainga malo fau i ati na e pe ona o lato fola ina i la lato manifesto ia wa ia le manatu o le wa amata ona anga inga i le whatinonga ai o le me pito silia ona te tau na o i foi o tato loto ma manatu o mea uma o tato soifuanga ma le natura e le mawhai ona e manatu i se mea e te fia ausia ona e maua lolea o le whate te inga ia a whapea o le whale fonga whale lua e le mawhai ona e tua i lalo e ke awa wa e o irunga le ye le awala whaafasi tepu o umaon ta pena le le mala malama o tangata i nao na pōna o tātou mua i fōilea aikia e te savadvali le ye anga i runga ona e taurora i runga i le mea olo e fialuanga i le whanga whalelua whapena fōilea e tau o manga o le tātou soifuanga awa o le Faapea mai ia isi fo o le e latu te le o lango ina le vaenga le o tula i mai tai le malo o fea fo ia ko for langa fai e me sia le miliona ta la le pisa ina nei mana to foi e ono le ia masino tau fao mai ale ko ki kia ngo masinga o le temi o te tau ona tapunia ai tala o le tupe whane tausanga. Ele i toa le ia finonga. Mō se whainga malo e te ia le atunu. O le tūlanga la iai. Ia le la ua pale mai nei la ma ua maua le awanoa e maua ai i tātou le manu malo o se vaenga e te ia le malo. E pita ian. E o tūla i tutonu i tupe na maua. Ia. Mai e le manatu.
o le tūlanga na o le la te pena i le miliona le. E whai vaenga. E le ise manatu e whai vaenga. Pe ana Faapea e tau nuu le leile teimi na fuafuai i le tau tonga o tūla whanu whaambae o le whainga malo. Whaasuli maaso uma le Palota whaatauto. Aluaku ngā luenga malo se i tau ina ufo. Ma e ali talo le tupe fuafua mo le isi tau sanga wha le tupe. Ha o le ua whaatino. Mo le a matalai le whainu mera le mo mo i tangata ma o le fo isa whaaleo ina. Ia le awa a matan te pena. E whai maari e. Ma ua tolo i eise si whina ngalo whaalia o manu le lei. Sa iai le manatu Faapea o tangata e iai tu ainga winga tu whanua Faapea. O tangata e le ilama le awawina. Ai fōringa mai o sele na upu. A wā o le to telefoi o isi tangata ia ua lau vale ma whaia winga tu whanua. E mau whalawale loto o no nisi ua matua le leile o awina i le poto tau wa o onga sa soifua ni ainga e mautu le anganu. Ma le tuspa ia pangalea ua male to lima le tofa ua ngalo nimo anga tausili ua pou mai ai le oranga lona winga o i tu ainga tangata na sana o le o le poto Manuia ta ua le finangalo manu lei i oi e matautia le swinga o le ni o langa le angai o le mawhai na o tātou mafuta matangata e le lama le o awina o rātou o langa lai tātou vaia. E atangia mai ua ola mai pe o leola fo le tangata sa o awina le lei. Ia, o le ala ua fesui i mena. E pe ona moni mawina mai i le whenangalo manu le lei. E moni le lei ane mela e lo fai. Ona ua ngalo ni moa ma whaatotua na ia mele le isa ta pena mai le ola. Ona ua le ngawhatia e le loto ma le mawhawhau. Ona whaafoe whaososonga e whiangai mai ia. Ua vai ai. Ia no o lole tūlanga whapena. Ia. Whawhelo ea tu ia Barbara Rodney o lo o mafuta mai. Whawhitele mo whamanuianga. Iaka Valley. Ia, oa mai le tau Iaka Valley. Papa. Whawhitele lama. I le whinangalo fo e peona whaalia. Ia, me se fo nisi o tātou atunu o lo mafuta mai. E whawhelo ea tu ele ngā whaaloalo. Ia, no lo tau mo Faapea ia. Tātou insinia e whaafisota ima le insinia i Samoa o lo ma ia tūranga ia. Ia, e whaua pea on whawhelo i tātou atunu so te mai ta ia Sophie A. Andrew. E whawhelo ea tu ele ngā whaaloalo whaatisimai. Whapea fo i manu po manu to i loa teo. Whapea fo an whawhelo i whatalo whatu ia Maria Fatima le vale o lo whaatisimai. Tau sili fai, po fai, ia whapea fo i pira le au moana. Ia. Manisi fo i wale maua o na ua televame le anga i lunga o tau suafai i le tātou computer. Ia. Ai usi mai lan whaafonga Samoa o le ua so tai mai ma ua maua atu. Ia mo mai na o tātou malo i pio o ina mo. Ia. Oleh kau bilang ngomong jangan ada research. Ia, e whawhelo ea tu le ngang whaalolo i. E whionga le Minisita. Ia. Pea whai e maua le mai so mātou leo. Patalo whātua le ngang whaalolo. Mālo so i fuampia.
Malo lang e mama le soifua maua. Sua kau le tau vale tonu reception o mātou whaale paisina vai o le wifi i le mātou whali. Le pe tau motu rai titi ya. Talo fai. Ia, o le mesile au na tāua, ia, o le nea ua, maua le tātou fsota inga e whatalo whatua i le nganga whaaloalo. Ia, malo so i fuamunia, malo fo le pale i fuafuanga whi au o le nei aso sa whi ngai malau whionga ni Minisita. Patalo fa foi lo fionga ia tai nane le paia man malu lasi o sa mo ho tupu mai e lo a lalam papa au e America ia pape foi e lau au mai moro e lau langi atoa. Ma lo ar se fo mo ma langi ma fa maru lu tu lau fionga ma le malu lau mai mo. O foi si umi o tau join tu le link o no e fa le melo technology le sa si tamale so soni mai tau su ina tunga le link. Ia, le whaina, a ia le manatu le tūlanga o le mesile au na tāua, ia ua whai le tuale nei lau tātou te whaila i mwhatisi ai o soi fuaina le nei e tau talatu, o loo mawaba alua pēr ma le sunga ia tūla epa, ia pe on fuaina le tātou tanuanga le nei aso, i o staimi foi ona saunua tula epa inis foi o vaenga e ono fisiringi aila ua fionga. Ia ai mo le tatou whailo inga le nei aso, ia o leo longa maua le whafonga anga Samoa, ia o lau fionga le Minisita o Leoleo mwhare ia i le nei aso e whaftai atuai ona ua maua foi sa vanoa si ufonga le tai fau, ia whaasoa mai e foi, ia le fina ngalo foi o lau fionga le Minisita, e tu sai o tau manga foi o le namatanga luenga tele o le tatou malo, ia ua e whaafoina. Ia, ona o le e taulangi pea, o lau fionga le Minisita o Leoleo, ia ma whare pui. Ia, pe pe se i o le amatatu ia Faapea na ia se fesili. Se a mai se saunuanga lau fionga. O ani vaenga, o ani vaenga o loo anga iai fuafuanga le matanga luenga o Leoleo. Mo le whaalau teleina o la latu au nanga wale atunu. E o le foi ma watu staimi le mavai. Ia wai se whanaunga lau fionga ma le ofisa o ma le matanga luenga. Ina ia whaato o tele ni Leoleo tamai ka. Ia mai se whaamani nongo o le vaenga. Ia mai sa unoi ni tūlanga fo i a tia e o le tautua wha Leoleo le tātou tunu. Ia talu mai ona e se i le tofi Minisita o le matanga luenga. Ma le ngā whaaloalo lava Faualo. Malo lama, tau e fai motu le ia le link e mo atu lai si vaenga le mo si va. O te mo atu Faapea le tulanga le fatino ino la au nanga le matanga luenga. E o tulanga Masania o le o lo fa au petu te o le matanga luenga tulanga pe Masania. Ia te minei o lo tau fai e su ese komsina o Leoleo. Ia ma o lo na amata le sfaleile na fasala lau le avanoa o lo fasala lau nei Samoa ia Faapea hoi na fasala lau ia tunu mamau ia so se isia la e fia au na le turanga le komsina ia fai ona ia talsanga mai i le avanoa komsina o Leoleo ele o tau fia Faapea na o Samoa ele taulia ia tunu i fafo Malo whaftai. O ani vaenga e ono sila i eila o fionga le Minisita ma le pūlenga foi e ono maua e seisi foi o le Manuia ina le tūlanga lea o le avea ma komisina. O ani anga vaa maua lulunga o iai le sila ma maua e fili iai se komisina o le matanga luenga Leoleo le tātou. o le tulanga ta wale fata tia mai le tulafono ai so sa ili o se komsin o sanga ta hoile wa atol futa usanga au na hoile tulanga maulunga le ta wo le commission officer
o nei lai Samoa New Zealand a mata commission officer a mata tulanga o le inspector pe au te whalonga atu e tutusa le level o le inspector i nei Samoa ma New Zealand ma le captain i le tulanga fa America tu fa sanga ia le Leoleo i America ma nei Samoa o le pela tulanga e tauna au sia tulanga le sfulu tau sanga lo tomai o e ngalue fa commission officer il taimine i tangata le anga va ati tio le anga va le ngata ile tomai fa Leoleo al tomai ho ile fa tino nga o tu te umai o Leoleo tu la fono umai e fa foi Leoleo ai me te ho ile le ngata ile mala malama le tulanga o tato o langa fa Samoa al mam no manga ho ile tulanga i me tau sol tu la fono ia pe anto sila fia me sai na America ole to Faapea o sol tu la fono ngata i tono tato Samoa o tato la langi me ho ile to inga sol tu la fono le fai lunga o le internet la le ta o le cyber crime ia mo sol tu la fono o lunga le fai lunga Facebook foi no for ta fai melta la mai nai i America eta o le so for tanga i nei Samoa o to langa le o to mai ho ia tauna ia se komsina e taita ia tato tanga luenga i ono po nei o le nga o Samoa le tau titilo o le tau titilo le so tanga o Samoa mai sia tunu o fe ala a matalia mai ai le so tu la fono e tauna lavan mala mo tato tanga taita ia tato tanga luenga i so tu la fono se nei Samoa ma so tu la fono e amata mai fafo pe amata Samoa o so tu la fono malo whaftai lau whianga le minsta mo le vaenga. E pe ole mātou te māua atu i nei. O ie se tō whai lau whianga le minsta e tēnā ne whaole matanga luenga. A ngā ile ina ia pā leni la ua unanga a Leoleo a lii. Ma Leoleo ta maitai. E pe e whauringa mai ina ia tutusa whai numero o Leoleo ta mali o a lii. Ma le whai numero o Leoleo ta maitai. Se i whalau tele mai lo fina ngalo i sau nanga i le vaenga ua o manatu i ele matanga. Paftai mo si lo fionga o le tulanga le o tulanga le na ta ingale le na matanga lo ngale le o ai vole ni tonu ya tato ni Samoa. O le tele o taimi za sa o no sul persene ya to tele o tomaitai. Ai fa sul persene ta na o le na neila le wa ile fai tonga le ta o matulei wali masulua ya li ai pasul val pasene ya tamaita ia ta la ta tusa ba o tulanga le titilo le foi le ile anga ilu o se tulanga ta ua le fai numero la fanga lunga ta tusa ma le fa o tanga ta tono o le tunu ma tulanga le foi le mana ia foi le Faualo le atu mutang fai to tele foi tamata e nga lu tono tanga luenga le Leoleo e le Faapea na o li la ave fa ma fa le vo ave fa taua ia fa tosina mai hoi tamata ia nga lu tulanga le tausia tu la fono ma pui tu la fono pe on tava ina tanga luenga le Leoleo malo faftai o le e maua le lei maua le uto e pose lilo i le silofia i le atinu. O le matanga luenga Leoleo na amatai nai ona whaatino le tula fono le na whai le HRPP. E le mawhai e ona toi ngā lulu e whaatasi se a inga i te tono se matanga luenga. Whaatita inga o le tamaloa malon to lua. Se mai se fina ngalo o lau whionga le minista. E te au i le fina ngalo pe e whaawawina pe e le whaawaya e se tūlanga le lei lea i tua ngā tūla fonu. La so fina ngalo i. Whaftai amor sili. Ia au ia lau wa ia mafu anga hoi leo tūlanga Faapea. E Faapea a pangaluenga whaatasi le se rungali i tono tanga luenga. Pe hoi leo le o usom tu whaafine. Ona iei te da inga hoi lea maisi tangata le au pangaluenga. E taua hoi te tiro le tūle, ar taua e sili atu lona taua i lau vai. O tūlanga hoi la ia taua le tangata i whainga ruenga i tono. I tuli ina o
o se ngā luenga hoi lea lai mana ona ia i lona ia o langa ia whai ngā luengai. A vela tulanga le o whai a Faapea me tau fiel mena. Ia ula le tulanga tau whai a tau tanga tai wha le tau ila vai ia wai to tas. Wai lau vai i tanga luenga leo. Ele na sa mo ai tanga i vo isia tunu o laulang. E ia ainga hoi o ainga o mai le tula fono. Sa leo tama. Ia tatou foi tatou langa. O le ngaluenga velo tama, o le ngaluenga foi nga te mua e titiloi, e titilo foi e te fia peia o lo tama. Ia va pe lo tama leo, e titilo foi e te fia leo foi e pe matoifo. O tulanga la le tono sa moto tele yo ainga sa mo pena. Leo tama pa solo mativeno no mai leo mai news te mi fo shamania sa te mi news ila ia na leo na ia leo tatou leo. O le tele o ainga ni sa mo tulanga leo tama Leoleo tama o me la tei fa solo mai a o ainga hui leo. Hui le tau e tatou ainga o mai law enforcement. Ma o stulanga matangoi foi le lau va ai. Il tanga ia la ainga ia le mta fai oi a hoi le mtanga le ngā luenga fia fatino ino teime o tatou soi fu nei o lang. Mai la vai mo ia tulanga e fte na inga pe a panga luenga lu ngali I tonu o se mtanga lu. Ai ia wala mfaina fai ele me ia awane I mo wal tulanga le o le te na I tonu o le mtanga luenga I tulanga va pe o taita ma le maltolua po le se uso mas to fine fainga luenga o me tonu le mtanga luenga e wila I popolenga ia la va ia tulanga fa le ia tau tangata ma le naunga a Faapea le Leoleo lau le vala au mo e le mai le tu ile tauna avele tulanga me o la tafielo mana o te Leoleo e tauna so I tonu mtanga luenga fo tulanga Faapea ai le tinei o le mana o tangata ho e fa au se tulanga ona sa o nga luenga le fa solo mai no na ina fia fa au fo ia tau tu tulanga na o si mana tu vai le malo fa stai I lau Afioga le Minisita tu sai o le tulanga. E mawhai na saunoa lau Afioga I le Minisita I le tulanga fo I le ana tupu I tatou vaa o ngā te whali le na whanua. O anga I eise su enga le matanga luenga po le a le mafua anga o le whalavilavi lea. Ma le ngang whaaloaloa I lau Afioga le Minisita. Faafetaia mo le fesili I le taimi nei ele iai se enga mai o ia hoi le ua maua se faaiʻuga o le a le mafuaaga o le faalavelavi o loo iai suesuega na lae faauaua ana tagaluega peia ona masani ai le tagaluega a iai se me tupu I tonu ona tagaluega ia fai suesuega po ai foʻi molia na molia ai la le alii kapteni o le vaa peitaʻi la na uma lona fai le moliaga ai fai lo malana lo ia taofi mai lo ia sani to tanoa ia tanga luenga I le umolia se yo te me famsilonga lai fai nei le fai masin fo ma tu langa hoila le fa tali le su nga tanga luenga tu langa wa su nga tanga luenga e tuli tonu ia le merea I le mafu anga le wale umolia le kapteni ona o ia le sa avina le va al te minutu po fa la e anga I hola su nga tu langa le ia fa maulia ia le molianga le o kapteni mafu ia le fara vela vela ia le foi la fai le lo ia kapteni le fa mai lo ia le o kapteni mafu ai le fa vela ia fa to a mo le un ta pule pe a uma le fonga ino mo limau ia mal su nga foi ia tono le on tanga luenga ia uma lona fai su nga ia le longa mal fam sinonga I tono tanga on fai lona ia po le ale yunga o le foi fa salanga pe fa maulia ia molianga po fa pe ho le mafai on fa maulia o kapteni mafuai le fa vela o le tulanga I le tato va o laua tau no I Australia ma masalo le ale vai asoni o le vasole a matailo ona o ton mo asiasi hoe la o le customs e siaki le va pe a tulanga masan ona foto a le tonu ia insinia e asiasi ma va ai pe mafai ona toi fai le va pe o le me o le au ngā le va le fanto fai o le lai fa tali tulanga le on o mafua ona toi ona fai le tulanga ona o le taimi tau no toi le va ai Australia o lo malosia le manongi hoi le o films I tonu le va o le la sa fai ia su nga
ale awanga fu al custom fa mai ele tal fe ngai le o ni tanga tai tonu e fa su nga si tam fa e pamule e fa ma ia film si tonu al va on fa tonu ele o tulanga le se singa ia ma le su nga o le va ia e yo pa mo ma volunga ia tal si e ta mai o le e fa le tonu ana fa le tonu lai tem fa to repair malo faftai e lau fionga. O le e vevesi solo afina ngalo o le atunuu i tūlanga i Leoleo fo i e pe e tā ua Faapea o ni Leoleo na ni party cards po ni Leoleo Faapitoa e mo le puipuinga o e le ngata pe o lena va aia i le aso i Leoleo ia sa i tutu i au tafa o le tai o le tuangai. Ia o le fo i pe matawina o lo i ni Leoleo Faapena o lo fe avea ia le tātou tamai tai pāle mia. O le lai tu fesili tangata. Po ua i o ina le matanga luenga Leoleo e faini Leoleo Faapea mo tai o i tu wangai o patia a le atunu. Se amai se fa mana manga la o fionga le Minisita. I se tau fa popula ai le fifina wa i o manatu o tangata. Malangang fa alo lava i la o fionga le Minisita. Paftai mo le sili ia o le tulanga manino al tulanga Leoleo ia le fatino ino la tute ia ele Faapea ho i tu esa mo le tulanga o la langi ta e mulmuta i ho ta to i me o tupu isia tunu ile va ai Leoleo ia la tulanga fa Leoleo ma le tausia o file mu ma le tausia ho le pui o tai ia la tilo e tal fe ngai tulanga fo le inisi puipuia le Afioga o tai le tuanga ia bo le o le Masinamua ia so tai longa tai pe ho le Afioga i Palmia ia me sa ia le Afioga ia tu le pasatu foi ma le Palmia lo e nei le Afioga ia femi ia tal fe o tulanga Masinamua il va ia Leoleo e tal fe ngai le ia pe o se security detail le mo ia tatu no e fo ia se tu no file mu ia la to hoi vai hoi le tulanga o fatino ino tute o ia isi atuno la to vala vai te mine le afua mai o Faiga Palota le soiva o apelila ma tulanga na tangia mai ia le mo le fela to vai hoi me se atuno o Facebook o le tele o la fonga hoi le ngata na la fo le si tu la fo mai hoi ma to itu ile va ai la Leoleo e tal fe ngai tulanga le o le ia o se le ia o puipuinga i tai ia pe o tulanga la ia ta tia i Leoleo le tulanga le i le latou assessment ile tal fe ngai o le ia o se vainga hoi puipuia ia tatou tai ai fa pe hoi tanga hoi le o lo ese tulanga la matia ma fe la wa itono e tupu se fa la vela io mele on ta fa yo ya le nga fa ma Leoleo mo fa tino ino la tutut e lo stula me viva manino le stula fa por ki ho ile o la fa tonu to e a Leoleo vai le zonga ho atole e pa io mai Leoleo nga skos fulu e vai le fionga li pan o tulanga le o fa tino ina Leoleo ye lunga la to ai ma la to tulanga fa tino ino tutte fa le pe fo na ye isia tru Mani. Paftai. Ya. Tulepa. Sauno ni. Talo Faualo Faapea. O lena tua ia lau fionga le Minisita i taimi o fontanga o le whaatonunga. Ai o le nei atunu. O le taimi aria ai se threat po o se tau whaamatau. O le taimi fo ore na si itia o ko meki ana si itia le ngā ruenga Leoleo. A lea lai whaanongono atu. O lau whaatonunga na o mai ai Leoleo na tumu ai muri nuu i Leoleo matarita fo ia na whaonga e whaale taritonuina e Samoa ia mena o tarita ai pei o lea e whaanongono atu mātou i whafonei. O Leoleo nei atunu Amerika e o noono e lor mea tau threat po le mea tau whaamatau. E o ko meki arsi ikia o ngā ruenga a Leoleo mo le puipuia o le community. Sei faisa whamtananga i vanga lea nanga o lepi o le tua i o lau whaatonunga na o mai ei matumu ai munu nuu i Leoleo. Whamane mori.
Po e maua le mai lau fionga le minstale. O lo maua mai lo talo fa se uso fa ftai o te lo atu el TV o na lo siu leo le na o lango na to ele fena fa ngalo ina lo siu leo ai lo leo ai na ile no mau atu le o pe fa pe o le o se tura pe no fa to no ina ni le tulanga le te mile na fa ile fono le na te na ile le vai fa fa ile cha pipino atu le moto fono ele se tulanga fa pe na ya o le fatino ina Leoleo la to tute o me foi fatino yo la to ngaluenga le fainga le o poloka mal fa nga ina foi o taltaia na ye o le vainga Leoleo ye la to mona tu le fatino ina la to tute ya fu foi ye o la fonga na ye te mile sa la fome ya o polisi tu le fa foi tai o le tu nga lo ye nei fa pe mai o le ata fa yo mai o mo la to tu malo le ma fa Leoleo na la to te na ia mai tilo foi la Leoleo se tulanga va pe pingi la fonga va pe po le ale me tala fe ngai mo la to ile fatino ino la to tute ma tulanga la le sa ai o le o fam talanga na la fo mai ma le o le fa pe mai hoi la o mai tu malo ia foi a tu Leoleo la o mai ana to ma soli atu ia le motofon tilo foi le tulanga le fatino la tute tulanga e lo tulanga va pe na o fatino e faini poloka ma fa ngani mo talita ho ia sai la so ele se mala o le tulanga mai le pule ho ia o le fatino ino tute o Leoleo e fatino tu la fono ma lo manino tu la fono fatino la tute le ia e se Minisita e fatino ino o tute o Leoleo e o tulanga ho le pe faini mo lianga o stangata e te se lia lo tu la fono o Leoleo e ona tute le o fai o molianga e fasanga e tu e mave o e taufia e leo se ele tupu mena e se fatonunga se Minisita ma fa pe patino se Minisita suna va pena suna si ele tal fe ngai martu la fondo ai ma ya o tala menino ia le patino ino tute Leoleo ya so ia tu po tu langa le o tute Leoleo ia na patino le tu la fondo ma la to ai tu langa masani patino ino la to o la to tute mai o le tulafono masani vo ia o le mauta i tia fau ma loto ai tia fau e na tasi ale tangata e pule ile malai ma le mauta fono i tia fau na le fong fitalai o lo manino vol tulanga na tono al tulafono ale ai so vala aulia ma le fong fitalai e te sopoi ai le malai pe te sopoi ai le fale e fa sana e lotu iai o le tasi na tulanga manino al tulafono o le Faapea mai la le situ o la to la watu le malai pule ala to ele sa o la fonga lea e sa o le malai o le whautunga tangi a tātou e tai a hoi tātou ai a tau te o le malai le i lunga tu la fono pe o na whatatia hoi tu la fono na whausia mai o tātou tu a e pule le fonga whatalai le malai pule le fonga whatalai mota na o tangata la e il whatangana le fonga whatalai e mawhai o na maalu i lunga le malai maalu tono le mota Kai, tai Faualo maruru atu o le te sau whai atu tō kampiuna sia. Ai a fōi. O le vaenga o Leoleo pe i sa le imasani le mele i lalo o le a fōi. O le kapeneta po le pūreng whatonu. O iai se fina ngalo lau fionga e tue wha fōi Leoleo i lona vaenga tutotas. Whaftai mo le sili. Na fa mai le si uso le o fa ma va nga le alu tato parto mai e alu fatele ta e pata no vai o le faita vai ta interview mai o te pole voi mai se tu pe la le fa couper en camping o tu langa le tiu ta ia fa le tu to ta se lo e tau antu tō tasi Leoleo whatino i no lato tute. E le te tau e le tal whea ngai le whatonu hoi lea le whatonu atu e le polkiki. Ia tofi wha Leoleo. Le anga tau te o lora le tūlanga leo wa le tutusa o mai tātou i lalo le tūlafono. Le anga o le tūlafono e te sauri alo le tūlafono e tau mta waso le tūlafono e le ilopo oi oi. Ele na le pau o tangata le fa mai tātou whaavai e le mawhaina mo lia e tolu tulafono na le haon malu
I lalo mai lora la malo e tau ai I so se la tu. E te soli a loto la fono ia o le malasi anga Leoleo e tau fia o e mamolia o e maave o e famsinonga. Ia na fai fo lo ngaluenga famsinonga e lona tulanga tuto tas. Po lan me pe faamaunia al molianga pe le faamaunia al molianga. An me taua ia tutu sa umal me tupu ia tatou. Ai le o nga fa wai ai le tulanga le wa fia ia le ntanga luenga mal pulenga le tulanga fa politiki. Ia na mau alo le mele wa a molia wo ma ainga o le ise me fai ai a molia tanga tai le fie o molia to fa tino il ta tulanga o to so mai ai loka ma fai le molia mai le se ele tulanga na tal fia ngai mo tato lo malo le o le ala tula fono ia ma tato ho tato kersiano ma lama le ai tauna tusa o mata to le il tula fono e pe on tusa tato sil fanga le Ia, whaftai o lau fisiri muli uso. Tau uso atu lau whionga ni Minisita. Lau se tūlanga o Leoleo. A se iu pai mai alanga o lau whionga fo i o le Minisita o le komsina ma le Ofisa o Faiga Palota. Le valu se furu, le iwa se furu pasene o le atu nuu. O lono winga o le majority o Samoa o le olo alalanga e tau o na ave esea le komsina o Faiga Palota o lo i te minei. A ona o le taritonuina o tūlanga o lo iai e pei o le tūlanga fo i le na mua longo mai e tuila e Maria va tai tau le mo ina le ia Olo o ia tau le mo ina to alfesili mo to ale manino mo tu mo te mo ina alfesili pe a fina ngalo ye lo fionga al Minisita o le la fa le o ina tua ia le fa sili ia le manino le longa le lo si fonga fa tai le la fa ma tua le sili se uso ia o anga il fesili ile tali tonunga fo ile o le atunu e Faapea le faitau o le fesili o le iwa se fulu o le valu se fulu le iwa se fulu pasene o tangata o le atunu o la tau te langolangoina o te tau na faise su enga le komisina o Faiga Palota ona o le ami o tonu o lana whatinonga o lana tiute le Faiga Palota ia pelila iwa ia e Faapea fo ila ma leisi vaenga na ia whaatino ina ila na ngā luenga ina ua le malama le fonga fetalai i le suiina muli ane o aso o le awhatino ai le pai election le loma nei ai ua mua a leo mai ele tai o le tuangai ona iai leo se manatu o le fesili e pe ona tau wha leo atu e lo uso a po le ase fina ngalo lau fionga al Minisita wa o lau fionga fo al Minisita o le mtanga luenga lea pe wale te tau ona faise i loilonga ma se suenga i le komsina o Faiga Palota o lo iai nei e tusai ma tūlanga pe ona le ami o tonu ai le whatinoina o lana ngā luenga ma le ngā whaalo Faualo ia whaftai amal sili ia o tatou mai e o mamana tu tangata e fo isi Faapea ele i tonu fa tinoina o tute o le komsina o Faiga Palota Faiga Palota la soiva o a perila ma mena tupu mai taimina ia te longa tulanga lea a Faapea faisi tulanga hoi leo se suenga ia o natali la ia o le li komsina mo ia tulanga ia sa te lean masa salo i tu mai lua i tulanga leo o le fasala ina o swinga o asol Palota o le fama manga o le mena tupu na e lua vanga se na tupu famsinonga ia na ave le famsinonga ia le vanga ia na fa awa ia famsinonga ona a mai le fa unga famsinonga fa Manuia ia le se o tulanga hoi le wa la to solina tu la fono le fa fatosina ai foi le vanga sa fa awa tu le famsinonga mo mai ele fa Manuia ma le sila vaenga ia na fa vai o le vanga la na ese le manaonga tu la fono la sa wai o le manaonga tu la fono la sa le vanga le ali potia mai ele famsinonga ia le fa iunga le wa fa vai
ona ta'atia atu la ia le fonga fitalaina te fa'asalalauina ia le lipoti a le fa'amasinoga mo le sefulu aso a mae'a ia le sefulu aso lea ona iai leo laga o le tulaga ue taga'iga ia le faiga palota pe toe o le avaga le palota pe leai pe ta'i la o le lape lena maua le tatou tulafono e iai se malosiaga i tonu o le tulafono gate faia ai se fa'ai'uga faapea ai o le mea lai manino o lo'o ta'atia ma le tulafono e tauna fa'asalalau ia le fa'ai'uga le fa'amasinoga ile withdraw le resign o le avaga le malatou tofi mo le sefulu aso e le'i fa'ataunu'ina la le tulaga le i le taimina ua tu'u fa'atasi uma ai ia fa'asalalau ia faiga palota uma ia i le aso e tasi ai ua galo ai la le esiesega le ese le auvaga ia na le ua tula'i mai ia le avanoa lena foa ona ua fa'amaonia le solitulafono ma le auvaga la lea ua avanoa lena foa ona ua fa'amāvai le tagata sa fa'asaga ai le tagi le la sa toe fa'asa'o ai ma sui ai le aso e fa'atino ai le faiga palota ia ma o le fa'amamamaga gana tu mai i tonu le ofisa ia tea'o ia le foi sa vai le tulafono e sa o le tulaga le o lai le tulafono e sa tau ona fa'asalalau muamua ona fa'ata'oto ai loa ia o le aso e faiga le faiga palota o le na sui mai le aso 12 Novemba e sui le aso 21 Ia, se toi tuli loa lau whionga le Minisita si vala lea. O ne pese i o le si vaenga le tau a mai i ai se manato lau whionga ina i a wha manino fo i ma se i longo le leia i le wha whonga tangata. Ona o le toi lili winga la waso ia. E pe o le tūlanga le wha fuafua ai manato tangata. Ona ua mua au mai e le tai o le tuangai e le aso tonu o le whainga palota. Au lai pongi sa ai le whonga fitalai. Ia e whapena fo i ma le atunu. Whaftaia mo sidi. O le tūlanga le na tupo le tūlanga na i le maranga le ngā mai tea. Na o whaatasia le taimina whaasalalau e le suinga waso. I le taimina whaatasia le Polokalame ma lato whaalai loi. Ma whaalau i loi tonu e lato le page foi le lato le Facebook. O le ua fesui e alu whaatasia lato whaasalaunga hoi e ave le media ma ave le whongaftai. Ma le mele na ave tonu o le Facebook. O le ala e wha mai lato o inale na maua mai e resi tu ua sui le aso o le whainga palota. Ai o le tūlanga Masania e afo e tauna whaeloa mua i le whongaftalai. Ai o le whaamana na lai na ese taimi na mau ai o le taimi na suia i aso pasala lau e tono lato Facebook page ale matanga luenga. Ia. Whaftai. O le si vaenga fia maua i se manino wha mone ala o whionga le Minisita. O le pie fōringa mai ele o fia isi tūmalo i a lato lola Palota. Wha te tainga o le tūmalo whale alupo. E pe o le lunga o le Facebook se mana onga o le suitau vāo whale alupo. Ina ia toe suia ma whaafau le lola Palota lato tūmalo. Ona e to tele tangata e Faapea e len tangata o le tūmalo e le lopo feo mai i kangaka. O le ase fina ngalo lau whionga le Minisita i tūlanga ia. E ono lango ina ia le manatu o i tūmalo ina i whaafau ia lato lola Palota. Ai le whai al Palota. Pe le mawhai. Se amai ase whaamini nonga lau whionga. O le tūlanga le nei tūlafono. O lo manino al tūlafono e umalona le sitala ia tangata Palota hoi se tau vanga whainga Palota. Ona whaalau i loa le o sui ala tau va. Mai le aso la le whaalau i loa sui tau va i le Palota lau tele amata mai mele. Ona o Palota la haiti e whainei. O Palota e amata mai Palota lau tele. E umalona whai tūlanga le. Tōlus fulu aso la e au mai e tangata Palota. Aso se tū malo. E tau sanga i sui a fo i se tangata i le lola i le tauna i le lola. A umalona tōlus fulu aso leo. Ona loka lola i le lola i le pe sa o pe se le i o tangata ngai luna lola Palota e Palota. E iei fo ilal malo si anga la i le komsina na te whaasa o ai se
le tūlanga le lola Palota e sangata le tauna Palota. Pe tai la o le whamana manga le whamai le komsina Palota le taimine. O le marasi anga le ia te ia tūla fono. E tūsa ma le mele le si tūle a ua mai ale taimine mawhai o na whaatino i le lu i ina. O se lunga le lola Palota. Ia I la va i el to ale o le men fai no so nei o le se taimi suil tu la fono ia o le tupu le mele pa le mele manino ala va ai tu langa le fai tio mai ia le il suil fale alu e tal fe ngai le fai tio ele se fai tio tu langa o le se senga yo melua o le se senga o le ineligible ma le illegal o le mele te va ia e tanga o tangata ia fai tio mai ia le fionga le Leoleo tau vai le fionga afuyon e illegal le tata I lunga lato lola Palota ona ele ngata ele on tangata o lo no foi tono fale alupo ele ni matai fale alupo ele on tangata foi e ye ni so tanga fale alupo pe o tu la fono tuai o tu la fono fo le o ye nei e te Palota ile me te ala lai e compulsory le mea na e te Palota le mea o e alalai, e tauana e Palota le mea o e alalai. Vanga na, o oe o se matai, e te matai mai sa vai, pe te matai ale I pata o le te alalai a pia. O na whaile o lau whilwhilinga, pe te Palota I nei a pia le mea le te alalai. Pe te anu e te Palota I ale I pata po sa vai. Na le paua na o tangata e lana whilwhilinga I mwhaina na whaia. A oisi tangata uma, a ele matai. E te Palota le mete no foi o le senga lana tala le melo o le ineligible mal ineligible ma le melo o le illegal o le melo le vai tio nei le fionga ya fuyon e le tauna I tangata I lunga la tolola e le ngata e le no foi fale alupo le se matai fale alupo ai le tangata foi e se pi tanga I fale alupo pe o tulanga sa ia ya soia e tu sa pe te le matai o afa pe te o ese sofa matai se no e te sa wai Pauan me e fa mani o lo nga fai te sau mai o le nuna. Yo nam fai le na ya Palota ile tu fai me ngal tu le tu la fono le o ye temi ni. Ma tu langa la le va il fai tionga le fionga ya puyon. O la tal fe ngai il fai tionga. Ai na Paulo to ale o ye. O le ese sengo al fa winga ina tu la fono il va ai foi le al komsina ya ma tu langa o ye le lo la Palota. Al fai tionga ya la ye le o le no le mela ye le fai tionga le fionga le o fiesta va fai nga Palota. Ma stulanga hoi lau titilo ye te amai a whainga Palota le o stulanga tam titilo e sui tu la fun ma wha malo sia ia le tulanga le ma a wha pe inta at wha pe o ilo ye hoi la sol tu la fun o me le ma moli ai Ma no fa tai Faualo. O lena ma fai na sui na isi tu la fono il te o tawa fianga lena ma vai atu nei al parlamenti. E ise ma fo anga na lem fai ona na fa au fia tu ma le vaenga e sui e fo. Malengang Faualo a fuyo. O le suinga lena o le anganga o suinga lena sui el tu la fono le sui nei. O le tama fai hole tu langa ile anga va o e o le Palota. Ia tu sal tu langa na anga va ai mato ia mato ia no ta vanga o fainga Palota lena fa ulu ia la sulvalo o que topa el tau sanga tele. Yeah. Lena fa il fainga Palota ia so ivo apelila. Matulanga o le anga va ile fainga Palota le lana o le tele yo suinga le fainga mano le ate hita pipina to sui el tu la fo. Ai le faia fainga Palota. O la va tai inga la o le sui le le na tau va mai I ali pata I tu pai lalo o le sunga ya sua Samuelu. Yeah. Sa nga va na ia alu le fainga Palota o no le fa winga ina mai ele fa msinonga. O le montanga e tolu tau sanga. Al tu langa le stala o matai mo le tolu tau sanga. Ele ai ele o afia tu la fono tu langa le stala mo le tolu tau sanga. Al palme il montanga il tolu tau sanga. Le ana mafai na nga va ia su ai alu le fainga Palota. Ai uma e na fa aulu ma to le fainga Palota ele fai le fainga Palota ile so ivo o apelila. Ai to su le fainga malo ia pe o mati nga su le fainga malo. Ele hita pipi. Su ia lo. E tau le stala lo matai tolu tau sanga mafai mala montanga tolu tau sanga. O te le la suinga le o le tal fe ngai le suinga le. Ona le la ese la nga va mo le fainga Palota la ititi. A le fainga Palota le tu bu le fainga Palota na mafua mai le fainga Palota le la tele.
tai lo e po se ma fai na fina mai e tala fia ngai tulanga le na alu fai nga para tele fai na alu ai o mo fai nga para tala ti o le fai na ai ma fu mai o le suina le hita pipi o tula fu ele pela tulanga le na no te tilo e mo fa tu il mang fa fai le ya malo mal fai nga malo le fas ele tal fia ngai le tulanga hoi le o le ami ton ma le fea o le tula fu no ye le fia tau vai fia o le mo ta fu no i mo no e te tau ona tu sale le ia nga va Ia. Tonu o le na ua manino fo'i lau tau whaafongafonga ma le sila mai sa moa e tu sai fo'i o whaale tonu fo'i o fsota inga. Ia. so e foi ina e fai motu ka pokalame walu o le ilo atu o e Le vai no le voi lau o toi so ia. Ia laina. Ia. Po e maua mai au Faualo. i le longo natu le longa atu le mo watu lo si leo Ia. E whaftai lau leo manino le tūlanga le pe ona siringi ai. Ia le mawhai ona whaatal noina o le foi tūla fono. Ia, ai se vanga nā ele tūla fono le senga o tūla fono na pāsia ai le stala ina o tauna tā mo el palota mo mua. Ia ma le toe ponitia ina ua muli ane na isi masina le lau ma watu. Ia ai pe isi si vaenga toe fia whalau tele ia lau saunuanga il tūla fono lea. pa wase manatu so e foi o le tele yo swinga na fai ele i mo le tula fono fai nga palota ai mesel tulanga le langa ba Ia. mai ila ula tilo pe mai ane ia le fai nga palota la titie foi o le taimi o tauna to a ilo a to al tula fono le pe tala fe ngai ia tulanga o lo ia tula fono le i langa ba ma le nauna unga o tatou o se malo o meta ua ya tatou sa le tatou vai fa sa mo le tatou vai fa sa mo le tula fono finga pa e tau tele mele Palota o na o matai e o fai masui o tu malu ona tulanga le sa fi na o ye o tatou tu a Ia. ma o tu mau ale tulanga le o fa vai ale ese mai tatou tu nga tem kalasi vo isia tunu o matai pule matai pe ona yela le tulanga fa langa no e pule matai o tatou ainga mo tatou ala fanga mai tu mau tulanga le al tulanga le o fa popoina mai o isi mo pe ta si o ho ngale le matai po ele matai fa na alu Palota o matai ele fa na alu Palota tulanga yo tanto ya sia ia tulang te fa tai nga so e foina le tulanga le te lo si la fia le ma so al tulanga le o solas sa le se mo se na pawa yo mana onga te lo el Palota matai tangata nu o Samoa lo se frutasi tau sanga ele ia fia o ise tu la fono ele te le nga va e tal po to nga mele wa fia lo ma lo si faltino ma fo po le tong ia se ta la fu wa ise fai uma fam sinonga wa bankrupt pa wa ia mesa ia na lo le sa le tulanga hoile pai mai e tau na e no foi sa mo ta si tau sa pa to am fai na ia lu fai nga Palota alu sui le me na ta si tau sa ai sui na to am fai na lu Palota pe a tolu tau sa e no foi tono sa mo ia te le tau fai atu so foi na ma so al tulanga ta si ala tilo pui nga ho nga le matai to no samo ya one o mai le o matai mai me fo to tele no mai le o venga Palota pela tulanga na le tilo ya e tau nei lo po tal fe nga ya na to nga tulanga va pena pe tuli ya pu ala le na unga na sau ya tatou tua o nga tai matai o le Palota o le se senga la tele yo me fina wa ya se fa tai nga la fa ngo fiele mo ia to tele yo matai nei Samoa e matai tonu nei le talfa tai nei apia ai matai fo i tua
ia le la wel tulanga hoi le fa mai fail montanga ia tulanga lai lo langa tatou fa sa mai ho ai auto na o mauma tau tua mai atu no ma e fail lo fa la lave ne o tatou ai nga fa la fa lo la fo mai tu ave o fa la mo ma tau le ne o fa la na talu le fa tainga tala tu ne ia pia fa la sa ai o la so fa Palota tau fa lo tu le ngo mai o le fa na alu langa le fa so mo kanga ke o sau so fa inga ngo ke le o fongo ngo te o fe la fe va se le tulanga le a o le taimi o fa la me na o la e tu o sa vai alu tu ai fa la la ai o la so fa inga Palota mai oi ele a kor ko sanga lo monta e o foi la o tu ia mai fafo e la fo mai le tama ai nga tina e ta tu fa la o ai nga o fa la o le nu ai a o le finga Palota mai le ngai a kor ko sanga nga sa ki ngo foi sa mo nga le finga Palota o tulanga la ia so foi na e tau na ilo e tau titilo o le sila tu na o amana tu ia o ya uia a tatu titilo e foi ilo longa mai na ia tu la fo o ilo longa to fai ala vanga ia sa o finga Palota porque o la vanga o Palota le malu ia no mai la fai tu la fo no ia mo finga Palota o la vola titilo e pele o le tai e o atu ni sanga tau ele a Faapea tau na ina sui fai pule o ina i mo an tanga tau ele fai pule sa va ta pe ni fai fe au se lo ia o fai fatoanga matai no atu le tilo pe o tala fe ngai atu la fono ia nga va ile taimi nei ile muli ta inga le mea sana na mai o tatu tu a le tulanga tau na ile tatu atu ma tulanga le tala fe ngai o le toina tem kalasi mo tatu ia malo faafetai o ona o le tataimi i Faualo lo Afioga le Minisita ai pe o le a ala atoe liliu mai la ia nai fesili tau fai uia ia i le matanga luenga o Leoleo ma wharapuipui o le ase fuafuanga ma maua lau Afioga i nisi vaenga toi wha le leia i le matanga luenga o Leoleo e pe o le matau watu o le tele o nisi wha la vlave tutupu ia e o aku Leoleo i kua o levanga nga solo al kanga whakingoinga al wha la vlave pe iei nisi fuafuanga wa e tau wha lau tele ai ia le malosi o le ngā luenga wha Leoleo ia inu i tua ma ia lava le puipuinga o tūlanga uma o le ofisa o mtanga luenga o Leoleo ia i me wha ono pōnei ia i ni me wha lau tele ai le o unanga ina ia solonga Manuia ia ma ia longo le leia fo i le whaafonga anga tangata ia malu pui ai la lato fatinoina o tūlanga lea me o tonu mal solinga o tūlafonu e se isau noa lau Afioga ini fatunga fo i ma se tō wha lau Afioga i wha lau tele ai le lenga o le mtanga luenga mo le lumana ma le nganga wha lau Faualo mo le aso e fai o le tele o la sau noanga o tele ma paul meme no tau maua atu se tūlanga i le anga i lumo le au nanga ale matanga luenga e peo se pa se manatu le iai i lau titilo iai e tau ona amata ta pena nei il tūlanga o lo iai nei taimi nei le patino ino tute o Leoleo o la e tal fea ngai mo tūlanga wai tō la fono mal pui inga o saunga le mu i tono o le tato o watunu au le anga ila i luma e tau ona anga ia le tapena ina o tanga luenga mo le si lua sefulu tolu sefulu fasu tau sanga i le lumana ona peila ona fai atu momo e sel to inga so tu la fono le wa ia mai malama le wa ia nei foi ona po ma o se tulanga e a ona tapena i o tatu Leoleo i le taimi nei po ai tu ainga anga va ma to mai e tau ona ia o tatu Leoleo i le lumana i le si lua sefulu tolu sefulu tau sanga peila se tilo le taimi nei paulo se vaanga so foi na le no tau mo atu i lau fesili ona le tele o le vaanga lo fesili e motu ele manino le ta laina ia e wha malulua tu fo i lau Afioga le tūlanga lea ia ona o le leanga o so tainga o le leanga le tau ti munga i mātou i nei ia whatasi ai fo i mani nai pi onga i le vale o tātou ia ele malamalama ma i tātou langa o tātou watu pulanga ma
ia fa le masani se vang na ile ile osua o le tuo computers ia ele le ia e pe o ta ua ia na le peni ama ia ai o le tūlanga e pe ona tau wha mafaina e le fesili. O ia se tō whai lau a whionga e wha e tala wha lau tele le mā losi o lau au nanga i nui tua. Ini ofisa. Lau mau tu sua whai o se tasi leo tūlanga o tūlanga ia mai a le taimi o tea. E tam whai al tātou e mese ai ia tātou pou hoi an tanga luenga i tua i nutua. E tam whai ai ia tina ele le vale ma pulenga ali ma whai pule. Ma tūlanga i taimi nei va i tfo i mea na alia ua alia i mai. Ua tili ona wha mautuina tā tūlanga le tā ua tele le wha tāua ina tanga luenga. O le vale o le mta o le ofisa ma le pulenga ali ma malu al pulenga ali ma pai pule o tu malo e taua le fa ma malama i le pulenga malu ali pai pule ya la o le tulafono mana onga o le tulafono wa o le tulafono hoi fa tino yo la to tute i le tausinga o le file mu ma le ba inga o le alu lumo o le fioanga ma o se tulanga le wa umana tal noi maltanga luenga i le anga i lumo le a mawalunga le stulanga tauna tiltilo i le atina ina o le vale le va o le matanga luenga Leoleo mal pulenga maluali ma fai pule ua pea na ta no foi Leoleo ta no foi se taimi de ua te atu se tulanga mata no foi i vaenga o pulenga ali fai pule i o Leoleo tatou e leo ni Leoleo na o Leoleo le malo o Leoleo Samoa i oi nei Leoleo o Leoleo ali fai pule e a pea tu la i mal tulanga le ale fia lo ali fai pule o fatau te e mai le o le ale fia se me lai o to ile o leon pele fatau te e mai ma fai mai one o mai Leoleo i ona langona lo fa no ona o Leoleo le o Leoleo uma o Leoleo tatu e malu hoi Leoleo le pule ngali fai pule mai malu hoi ali fai pule il pule ngali Leoleo pe o stulanga le fia fa ma fai le langa iluma a se me hoi tatu sa wai lava e fa ta hua tatu no le fatino ino tute Leoleo wai le pe fatino pe ale le tatu fa alo ma tu ma no fa Samoa Malo fa ftai salto tasi ala ofisili le fa marulua toi fo ina nei umita na wa le tatu tanuanga ia a olo pisi la fionga e se vaenga na ngona ia pe o te matamuli ai i fa matalanga fo ia nisi o nai o leisi o le Hawaii a o leisi o le Filipino o tamai e fia ta milo le lalolangi mei o fa se enga i le ngate fale i ngalu ia na o mai lai leisi tausanga e Faapea ua fo i mai Samoa na o atu o no fo i salani e fa se e ai ngalu o le atu fale alili ai pe na o mai la wali e pe tau fa lili mai a tau aina mata i le solo fo i le Leoleo anga ia tu e sisi le fo ai lumo le falo le malo ia na mai leo la wali pe to e maula mai i le la popo o Leoleo tatou e fasi la popo o ula mai sai so tatou Leoleo po ia se ia inga Faapea na ta o tamai a Faualo le tulanga a pe o ulangia o Faapea la popo tatou Leoleo e le mfan fatino le unanga se tulanga le lei po ia se fofuanga la fionga e tau fa pa e nei tatou Leoleo ia le foi se fofuanga ni suenga o lumana i Leoleo po le ale tuainga puta e fetaui ma fili ia le tatou o va o Leoleo mo le puipuinga o le tatou tunu po le nga fa loa te vai ne tau le manino fa so ta inga o mena tau mo atu o le o Filipina ma se ali Samoa no mai fa se ai Faapea o Leoleo Samoa fa si la popo a tele ai lona fa tino la to tute ia e tulanga ilum tanga luenga se uma ia li mta mai ta i o le tanga luenga e ia la vanga la po ai hoi a foi tinoiti
ia ese foi la tu te fatino ia te longa tulanga foi le sona o te lenga hol so i fo maro ina tuna ia ta ti ai i pulanga tanga lunga tulanga le le tino me tauna ia ali tuma tai le paule me yelo mana manga ele o suia ma ya so ala o mai le taimini e ya su enga le hoi tauna pasi e a fiela su enga le physical e tauna e ile mamafa ma le mawalunga tauna ia ina a palaila ia to am failon talia o te su enga le ai pasi rola talia o ele tanga lunga ia pela na le te malama ia le tulanga le tulanga au sia fa le tino to am faila na le ai lunga tu la le telo malama i po se tulanga hoile tawona na tu maule le sai sol tangata i Leoleo le me peona ia ai vol fam talanga no mo mai ai la vanga Leoleo ai le wa la ho ma la to ile la fati donga la tu o tala ya lu Faapea na faitio mai se tama mai le Afioga fongari nga uia lon fale watu tangata talepe lon fale nga uia lon fale tau nu o to vili mal Ofisa Leoleo watu Leoleo yo le il fale o toina e te lo mai toina sa vale tu tangata i va voltava sa vale tu Leoleo oi puka la po ia kulo kala ngo marco inga fa ko ia o le mai fa so tai mai oi lau tangi atu i tata no mai talepe lo fale mga oi me tono lo fale ti lo melto ina la ulia to au langona alfa no lo va ti au o le no vili atu e afo e tau atu o nga oi lo fale ia le wo mai e kilo pupuka ele me fainga lo mo nga oi lo fale ia fa tu re talia Leoleo ia vai o to ina ia sa o ma puka vai o ese vai ko nga Leoleo o ma o Leoleo so a Leoleo la kuringa oi e pa e la vaga ga o mai muli la ulinga pe o ma su nga ka nga oi lo fan o se fa ata na il tulanga le ese hoi tala fa e fa hoi tulanga hoi le e tino tato Leoleo ia sa o ese uma e ya linta mai tai Leoleo la po e hoi manga light malo va ftai ia ona o taita o faisi o tama wa ula mai le Hawaii mar Filipino ia ile la popo o Leoleo o tatu tunu ia pele o manatua o lewa utana no sa atu le Minisita o Leoleo ia se o wainga ko o mainga ia la wali ia pe a tu fa se ia tatu ula mai ata ile vaenga ia ai mole nisi vaenga le ia ma fesili matula epa ai avatu ia le ava noa muli le tatou feloinga i lau Afioga le Minisita ia se ia mai sausaunanga e te fa'alauiloa mai ai ia nisi fo'i vaenga o lo'o aga'i ai le fa'atautaiga fo'i o le tatou matagaluega ia e tainane fo'i le faiga palota o lo'o olioli mai a le tatou atunuu e malaga fa'aloalo lava i lau Afioga le Minisita ia pataya so foina ia te minei o le ave lango hoi tanga lenga uma tolu o lo tautuai i le tanga Leoleo i o tine mu ma le sosoani Faavalave Faafose sosoani mu Faavalave Faafose ia pe le tanga lenga o komsina Leoleo ia la u va ia u el tute o le o tam fai le me lango i tanga lenga le ia le leile au nanga i tato tunu o le taimiolo tatou iai nei ia o le whaaiunga tauwanga o le po tultulina o le whai numera silia o le whainga palota ia o le lusfulu ono mātou sfulu walu o le HRPP a lo whai tauwanga ina fua ia fitu po latulanga e tulai mai ia o te whaatusa hoi le o na fua uma ia fitu ia tauwai o na fua i vaenga hoi o sa moa e marosia ia le HRPP ia peila o mātou le o atu e lu i talita ma o le hoi lai mau te tapena atu le lu ina o le talita ia na fua ia e fitu ma se tulanga ia au ia tulanga masani tu i le oranga whaatemu kalasi e matangofia tulanga le filfilina le tatu atunu po ai ta ia le atunu ia mai mo mātou e ma le ma te whailoa mātou ia le atunu
i le mātou talitonunga ma le mafuanga hoi na mātou patuina nei pati, i ma mātou tōwhia, ma mātou i oe le whionga sa whapito o le pito sili na ngā wā ai taina sa mo le taimine. O le mātou talitonunga lea, mai mau te le fōi hoi le mātou talitonunga le mātou atu e whaalau iloa i tu malo i a fitu. Le mātou talitonunga le iei, o le vanga whaapuai pito sili, o na talwhia ngai ma ngā wā ai taina sa mo le taimine. O mātou, ia ale o lo iei hoi le malo si anga ia le hita pipi e whai hoi la tau whaalau iloa ma papea mai a me o la tau e pito sili na ngā wā ai taun taina i Samoa. Mo le taimine ua, ia la sa wali sifuru vai aso o mātou ta mātou mai le whainga malo o lo tam fai lava o a foi ni vai ngo ia fa mo e leli mai mau tal tonu foi le tu la foi na le tu ta ia ta to mo ta to ta ai so foi na fa tai tele ia o lu ma fa tai mo ne ia ngo ma tango fi tau te tal no ai ma fa so le lu Polokalame mai fia foi po a tai me te lu fia le mawala no tal no ia fia fa no ina tai me tau te tal no e fa tai tele mo le no lo tele to ya lu ai mesen malu mat pa io tupu mai o tatu tunu o lo alala mata po ai ma lango mai tatu tunu mai tu i mai na foi vai ngalo lani Amerika le ia mo le atu le ngang whaftai fo i lau whionga le Minisita ona ua mawaso ma manoa e pe fo ona talo sanga tuai ia lo uso fo i wha manu Samoa ia le sunga atu le epa whaftai sua e mo le atu le ngang whaftai le foi lau ma ua atu lau saunuanga te tala mai lo lau whai te toa mo ma ua i so stemi e mo le atu le ngang whaftai ai mo nei aso ia mo le atu le ngang whaftai telea e tu sai foi o lo whaavanoaina mai o teimi tā ua ia mo i ma ua e pe o na o leo le atu ai e manuia alo whangia le atua lo soifua ma ua pea lo ana wha manuianga le ngata o le mawhauwhau o le tino ia le anganga foi e tu sai mo whaiwa le kalesia ai mo nei aso ia alo lo fatele atu foi le o nanga al si fonga le taia fau ia ma ia manuia telefua fuanga o toi o le nei aso ma le nei vai aso ia wha soifua ia alo fatu le auso lo tele atu ia soifua ia lau fiong tai aso vaina lo fatele tua pa tai se o ta toi via lua to Amerika o fano no o maliu sta uso operator la misi foi le uso pa ta no atu a to yo Las Vegas la le to vai le uso ai lo fatele atu te mo se avanoa o mai ka ko firo ingei okay o le van fio aku ese o le nga kere ngai fa mai ia malo alo fa kele aku o ngai nga Wayne o le nga ka ngoa ma le uso le e ke fong ia au ki voi fia Saunia ia o faisinga fa inka me fa mai ia o le uso alo fa tele atu ka ko felo i pe se uma ko e vra wat kai lava la fai la kama o mi pa e hoi lea o lai manguia uma ya o ema le ka ko vai nga ia so i foi ia Faualo ia soifua ia ia fa soifua ia tono le naua mai atu Awalo to fita fa fonga Samoa felo inga foi maleng Afioga le Minisita ia a o se tasi fo ia wo mai ale ni o nanga ia pe no to fa fonga mai ai ia o le o koe fa mangaku mea kamo le mang Samoa ia so fo ia le malosi ma le talavou ia a o fa tino fo ia o nanga ma le tautua i lo tatu o tinu e ala fo ila na aula kapi le Fionga le Minisita ia Faualo Schuster ia ma le Fionga fo il fa tono ni o nanga sunga le awa o ia tu la epa sua fa afte sua ia mo le tu langa fa afte lo tu lango mai ma lo tu on sai ia o fenga ia le o nanga lo fa wale si fonga le tai fo ia ma le fatal no ina ana malo e pe ona ia le ni yaso ia ai o le atatu fo le pesele nei e to vai foi o le tatu maftanga. Eu se me fa fo.
Right now I'm so high like a big hit in the big I'm rocking the city of Suva. Watch them chase shake the hits like doing the hula. It's all cool but chill keeping on cruisers. Until the sun goes down, I'ma make love to you to the moon. No longer brighten up the clouds. So bounce as a jam and be the cloud. In my vida, nalo maniko. Down divi, Elena Natao. But why I can't keep. Why I love you, Etruca, Vesuba. Yam Beta Nasa. I'm Rui Koro. Wakatangi, receiving Memela to Choka Veo. Super, what a beautiful, beautiful name. That you can super have a sunset on a sunny day. Busy living life in a fast lane. What you want? Wanna catch a flick? The wiggle of the Phoenix. What you think? You wanna stretch or you wanna sweat? We can be clubbing at O'Reilly's and take it to our own at O2's. O le o tūlai mai tatu taimi u toi luas fulmare minuti tali tūlai valu. Ia. Ai. E pe ia o Polokalame fofoina o le ne ia so e pe o na fonga ina tuai lo tau pa ia ma lo tau mamalu. Ia. O malo e pe o na iai. Ia ngā alu e ngā whai al siu fonga le tai fau ne ia so le lau mai atu le whionga le Minisita. Ia a o tātou malo fo i lea po le wō fo i le ni au unanga le siu fonga le tai fau. Leo whatas mai. Ia mo whatal tanuanga e pe on Masinamua ia son fo te tasi i America nei ma Long Beach e pe on matunga luia. I le whionga ia vui Seigafolava Masinamua. Ia mai ala lau tu whafonga Samoa. Ia o leo le ase atu ia ia tātou Polokalame pe on ia nei aso. A talo whatu i lau whionga. Vui. Ia e tu sai fo i o le tātou maaftanga fo i le nei aso. Ia le nganga whaftai le tua. Ia o leo matawina
ia a to lava ma tu mau le la le foi ma le au le o lo fionga ia tena ne foi o lo malo se maua e un pai tato feiloa i le nei a songa fua a o le asolua i lo tō tunuu ia e fatalo fatua i le nganga whaalo alu malo se fua mulia po e maua mai au bui O whalofa ma whawhino i atu i le nganga whanalo i lau to whasu fuina. E wa pe foi ona o whatalofa ma whawhino i atu i le sunga atu i le e pa o whatoru fu. A leo mau atu, po maua mai. ki lia le atu le whaalongolongo atu i lo si fonga Ia, manatu o le atu e sui la seisi la sanga o le ta whino inga i le so. O le a tau whai ina ia anga ia tu i seisi tu o le mota. Ia, e whai e tuele fisota inga o na e fōlinga mai. Ia, malo whawhatai. Manatu o le ua, maua le awanoa tātou te whailoa i ai ma whatai ai le nei aso i le ngang whaalalo. Whatalo whatua i le pai e mawalunga, o le au nanga mara tau tua si fonga o tai fo fatalo fatu fo i le pai mau lungo o tatu tunu i ona tupu mo nei ia ai mai si fo ia o le pai le silasi o tatu tunu fa fonga pa anga fo i le si fonga o le tai fo ia i le nei aso i le tatu filo inga mai le motu tele i sala fai le o lo tala no atu ai i le nganga fa alo a filo ia tu talo falava malo whaftai le lava ua longo mau at longo atu ma fa fonga atu sa mo poto mai si fonga le tai fo man Polokalame ni aso ia le sa unuanga fa whailoa i fo ia lo fionga mo le tuaila nganga whaftai ia lo mau atu lo i le motu tele o tatu o tunu i sa la fai lo fionga vui ia o le ase tau i sa la fai le nei aso pe ona o atu fo ia ila o ina po mau mai ia leo le langona le atu ia lo si fonga vui lo maua le atu o lo si fonga vui ia o lo o tau Faapea ia fianga foi le insinia ai ara manatu o lo le lei i nei i le falewalesi ia e pise i lava o lo fale tonu so inga i lo tatu o tunu a tono le mafuanga le foi to a mavai atu ia felo inga foi mo le fengo le Minisita o mtanga ruenga o Leoleo mfat pui mtine mu ia le la sa Faapea o le ase mafuanga o iai ia ane foi lau to e felo ia tu mo le fengo ia vui o le mela mai tasi o na ele o le manatu a tonu o lo iai se fale tonu ia i le internet i lo tatu o tunu ia ono tūlanga whapena o le so ta iai ia ai lava papale mai pea ma on sai mai lo tatu o tunu ia tu sai o whale tonu o so ta inga ai o la tatu pea na tatu pespesenga ia se tau whala le ai so ta inga po tali e fo le fionga a vui pe o tu i tau so ta mai
pulonga wa afuai le saolo tonga po vera oyai e o langa sa umusuai wa o mai ai po ole a ele mafuanga wata le soe fuanga le atunu lo changi mai ala tai usio tamalo shining eye fear follow so see for fonga stay my Voi o e maua mai a Leoleo. Pinga mai. Talofa voi. Dei o leanga reception. Ia. E moni o e vui o le nulava o le Leoleo reception. Sa Faapea fo il teme o Faiga mo le Minisita ia Faualo. O e langona mai a vui. Talofa voi. Le mo wat. Okay. Le mo wat. Ia. Ia, o le ma watu a suefoina. E fa malulu tu lava le tatu tu no ona tu langa le wai una uanga I fa fo do si la mai le tau le o le tau le ai o le wa a mata na mali ngi ti munga ya ai manatua I tau fai sa ili atu se vaenga le lei masalo pe o Samoa le fa le tonu lana ia lana fisota inga ai le fai na o le tau mo fai lava I le mo fai ina ia mau ai le fisota inga le lei ma tatu tunu e pe na sisi la mai o le wo wanga ia I fafo e wi ai na tau ma ulu ia ele fai na tolo ti mo wala to fa ia ile ngang fa lo fa tal fa to ile pa ia o tatu tunu ia ile ni vai ngola so Aoauli tatu tunu Malo faftai voi. Ia o te langona e moni le saunuanga o le tūlanga foi le nasa ia le mātou Failoinga ma le whionga le Minisita e whaale I le leitele le mātou whasotainga ma le whionga le Minisita ia o le laua māwatu e le o le lei le tau I Samoa ia tono le mafuanga ia ai e lo fatu o le nae le lewa foi ona toe fa foi sia tu le malosi sa fianga I manga singa soltino ia nei te ua toe fa le tonu ia lau fionga toe ngau nga singa ia alo fa yaso le tua ai o la pule mai lava lau fionga le tulanga le ua mau atu le fa le tonu le tau ai o le se tulanga o ia le palolo I se la fai ma le tatu tunu le ne vai tau o le palolo malong va te tu so foi na mal fa fonga bero tatu tu no masalo tau o palolo o na nei o na masalo na nei le ai na ni si na si el palolo le tau na le laile ele I maua ai masalo tau al tau o le te mila male o lo tau sa o iai ia lo tatu tu no I le tulanga I le a fo I male fatalia I le tau sanga male tau sanga manatu a fai ole le tatu fisota ngai le a fai na la ia ja ule da le ngai e tau lava ona fa ngau le tatu maftanga ma le Failoinga masani mai se tapu inga lo tatu tunu ma le fita fa fonga tulanga lai pe ona iai au le popole ba ngada lava I fa le tonu atu ya lo le ua mau le atu ia lo si fonga mai se fo le tatu wale fa san lau le ngang fa lo ia o le afa penana fai mo le atu le ngang fa ftai ona ua e manatu tulanga le wa fita fa fonga fa Samoa tana no le tatu nga ruenga fai tau tu le tatu tunu ia o
angang whaftai lea. O le ua matafo on whaasavalia rallies po o roadshows ale HRPP. E pe ona maua atu ua fo'i mai i la fianga o whale lupo. Ia, o le asa matau ia e lau whionga le tūlanga. Ua pe fōringa mai o winga o roadshows uma. E wha lawi loa ia le manifesto mani ngā luenga whai o le atu lai mai se whainga malo na ngai le iai. E pe ona matau atu ina nei se la matau matau. E pe le roadshow le anga ia le HRPP. O le ase matau o lau whionga ia i tūlanga. Malo va te tu so foi na atu pa po mai tatu tunu. O tele mal malama po lal me lai na lai no. Ele se fa la wilo ave ile tunu. Paule vai nga lo fai. Na fa le nga ina o te fai nga fa moe ale. Pe i folinga mai pe ano fai so ile tunu. O te malo le nga leu. Om kwa le nga leu. Ele o atangia mai i se tangata e te tau ne to e te ia le tunu le nei Samoa. A fai o ele nga ke lango i ka malo le. O ke ofo. Te ofo pe a fai o le sanga lango ai. E te ilo na tangata ua le ai ma se fai ai ola o to iai. Ua le ai ma se me alo fa le tu o iai. Ua le ingi me alu mga ia i le kungo. Pa me ala to e ave le tunu. Fa se furu kau sanga. Pa wale me sa lako. Fai anga le fai ku au. Fai ala ko ala tu fufuanga. Ese lama le fufuanga pe o nga moli ele vai fai. Ale fai tutua ele tua sama o tasi. O le winga lola fa mtalanga. Ua mai mo le tatu o tunu. Ele ingi me o e whailo i male mai tu malo o momoli i tu malo. Fa feo na lato whaia. Ma whaasa o ina le tūlanga e pe o na iai ia fo ia le fausanga. Ma le fuafuanga a le whaatutua ele tua sa mo o tasi. Fa fea ngala ko counter inga. O le sao ngal momol kaka o le momol palimia o momole kai o lai ele whai ai ola. A se kai o mkwale ia se whai ai ola o iei ngā mea oki ala iai. Ia ngā sawanga al pusaoki. Wa ele mfaina tatu ta ua mei o ni fa lawi lo ma ni fa mala mai na ile tu no. Ele ala fa veona na fua maia le fainga malo o le fato a se fulu le usavali se fulu tasi va yaso o le fainga malo. Ma le fainga malo le HRPP ua fa se fulu tau sanga o fai malo o le fesili wa me o fai wa fa mai la do. Fu e nga luenga. Nga fai ngi kupe le HRPP. Al mele tau na mala ei aka kalangoa ka fai mai fu e nga luenga. O nei lolo la lea ka kaulang ka ko ai po ala ku pel vai nga le fa wai ele fa wen ku pel HRPP la nga fa wele tunu ia la tutupe a fu fuanga na fai a fa fale mai ai le fale o le malo fa solo ile afo ile tu ya tu puta mesese fa solo aku anga ile ile fale mai fa solo isi fale uma o le malo fausia nga mea kukulua e o ile fale ile afo ile fale fa masino na mea tutulua wa nga mea kuluku al fa ngo nga luenga tato wo i meo o afo o wafu mamala va lele sa fausia nei fiel ku pelala ku ula ngoko le wafu le sa ki ko fai kau se fulu ma kupu milionga la ngoto ai sa mo ina o fa onga le ai o inga ka ko ke lo ai o fuafuanga kakau o fuafuanga e fai maleava la ngai lo kupe ia male HRPP kupe le tunu bena ta o le fai fa tau tala ele o fai fa kau kala ele fai el fa tutu ele tu sa mo otasi se mea kala ngoa so longa nguku ile kasi le milionga la me kau kala el kasi milionga fai mai kala fo ko ela ko ia o mea ngala ko fuafuinga oi a fai la ko ke lo ongi mea ngala ko fuafuinga a ongi mea le leile ke lo kasi ele ku dala me ngale fai ai la ke au kulio so mai o mea ngala ko fuafuinga me fa fuafuanga ngafi o winga lo fa mtalanga chele ele o samo vale ko ka kong ia fa punga samo vale ko ka kong ia fa punga fau awala nga awala male pelepe awala male pelepe me fau awa vola nga awala ngai sa fausi a fau nga awala o me o awala nga lue e fau les kausanga male peles kausanga ma fua ele o faia fua te tau male fa ete e tupe fa al aya e fai kau mai ngere kau le wala e kau e fia se lau milionga e ka ko ai le mela fa tino ai
Masalo kele ia ai penga se 5 milion fia ngoko ai le si 4 milion. 10 milion. Ai bola kanga ai la ngoko ia. Le lo tu pele tu no. Le lo tu pele tu no. Ala wa kula fai mai o mea e pepelo. Se kau fio fi mai langa sol fangua. So yang ke sasa sol fangua make kau karso ai. No. It's time for us to give it direct to le epa. Fong koe malvaya nga uma. Sole. Se le koe whaavale se si Samoa. Le koe whaavale se si Samoa. A whai manga oai. O angela ia ilunga whai se tipeit le lei mafia me. Male sui pale mia. Sau ia malanga kai-kainga. Malanga sui kai-kai. Se hoi fose whaalongolongo Samoa ai kalangoa i bea Faapea ngei. Whaamangingom whaamalama. Ole me tonu ale ta ule tau whaavalea inga kikele le whai ngei ka malo ale ile tunu. Talo whai e lai tali tonu iai. Lai kari kongu iai. Kako ilo umal fufuanga wha HRPP. A whai o whai pule le HRPP wha kingo ngā luenga iai. O whai pule le HRPP. Ia so mai au soe. Mal palokang whai mai lo leo kalakangaka. Ia ua uma kua le fia term o ngei whai pule a mako le se me o whaia. A whai la o lai le se me o whaia. A o langa ngofo ile ikua ngai. Ia. Ma lia la le kungu. Ole ko ngā pule nga. Ale HRPP la ko. E pule inga ia le lei la ko masanga Manuia la ko masanga pule la ko pupe le kungu me ko kingo le kungu. Ele se fa so le lei nga ma se fa so a mi o kongu ngai fa fonga anga ma se fanga le tua. E mai se ka po inga le tunu. Kule e pa ma fonkoe. Le se malo o rua. Malo le kungu. E umalu o ese. Ai fafa ilungo le kungu ai kalafu me uma ia ngau ko faia. Ya, ole kali nga ile nga fa lo. Whaftai vui. Ole ua loloma le whainga Palota le titi. Ma ole fo iwa ua ilunga o le apia fōringa. E pe o ina e tele vape mai e le whasa lawina mai o mea o le tātua tunu. Ia le talo sanga fo ia le sui o whale a lupo o loo i lalo le whaamalu o le whatutua i le tua sa mo utasi. Ia sana talo sanga i toi sui ia lola Palota. Ai pe fōringa e mātou watu le tulafono e le tu mwhai ona tupu lea mea. O le ase sila fia e lawa fionga i se tapenanga whaila lupo e fua i tangata e leon tangata whaila lupo i te tono le lola o la lato fionga. Po maua i lawa fionga se fuafuanga ale tumalo. O le ngang wha loalo avui. Malo fa tai atu asu fuinda e pia ona matu talano atu te lo taimi talo fai le to fai le mai tai palemia ai mai so lan ka peneta o le tau fai lava ina ia fa le leia me uma wa ole baenga le ile fa le leia o lola me uma lava fa penesa tau ona i tonu ole fufuanga le ile a fo ile te wina ole tulafono fainga Palota ala fa le lave pe no tu fia olona wing e umila se taimi te penai ia pai election a wo ko si sila ia menga fire ka malo o pe o ia le pule e pe o ia le pule nga ke fa kongu mai ai ma fai mai poange me o fai o kakau nga fai le fai nga Paloka ale wo maku kali aku le la fai nga Paloka la sfuma le lua ala le menga fai ku le e pa mar kamal o le msio ia fengia ku o pengia ku o ngi vale le ku ngi o Samoa e fale mia ia fia me ai fa la wi lo mai e kuila e pala so rufu ruongo e ngo ma se ilo e fonga fikalai e ngo ma se fia le fionga ka mai kai pale mia mal ka pengeka ia o ai ko inga fainga le mi ngau fainga le mafafo pena o ia tu fa fonga mai le tatu tu o te ofo o ke makua ofo i se Samoa e mongi la ngalu le loku e mongi lo fa kua e mongi lo ka kongunga i le lofa i makua anga la ko wasa inga le sul ta o wase malo tu to tasi malo e pulea tu maoti en fai unga aya tal me la le alwai kula ya kula fai nga malo le filinga ma le finanga lo le tunu ai anga i mai fa le anga kai me kula e koi ku ngai saya ia taimi a tau fai atu si se a fo se tu walalo o a sau da kor ka malo pe o ia ma sifi ke so ia se le fia sifi na ngai oki le anga sifi
kala nga o fa ngitala mele tupune wa ao inga kau mo fai o te tali tonu e o ile teimi fa tino ile mel nei ma ia lava foi le on sa yo tatu no mo si fior ka ko ole wa amaka ngai lunga ole fa sa longa kulanga ole ko fa sa lawinga ole ole ava ngo ole ko bisinga fa nga palo e tu sai o ai inga matula ngai fa tino ya ai lava pelo on sai matatu fa tu ala silfanga le tua ole ku fa maongi mala ko te tonu foi la e fa ya le tua le mesi sili ya wal kapo ingal tatu tu le nga ele malosi se me malosi ai moni le me moni e ka ko lo foi upo masani le tu no ya ele le ya con fiki ele ungi ele ton fiki ele ungi te tonu nga foi le ya lava pale lu tatu tu a fai ua yailo tu nunga malo tu fatu tu nga ya fie me mal fai nga malo tu la mai ala ingol fatu tu ele tu sa mo utasi le fa ko asi fulu vai aso le usa bali si fulu kasi vai aso ka ko fuala le il fa si fulu ka usanga ele pangar si fulu kasi vai aso mal fa si fulu tu sanga so foi ina mal fa ponga belo tatu tu nga fa lon malo va tai vui na fesili se tasi fo yo o te mali i o le tu malo whana lili lua. Le lato whelo inga mo le JPP. O le fesile Faapea, o le ase fuanga a le JPP, pe a whai a toe tūlai mai le whainga malo. O le tali atu le epa. A malo uma sui o le JPP le pai election. Fitu. Fatasi ai male lato sifulu wano lo iai. Sau i te tonu malofa. Tai lua sifulu ono fatasi. O le unga e o iai. O le toi fo i o le atunu o e whai ngā palo te tele. Se me so fina ngalo ui. Masalo o mo foi no tel no al ta upule nei. O mo foi no amatuan tali manino. O wana ni mo nga fai va vale le ai. O nga ulo ala la ia le ka malo le vale. Mo nga fai va vale o le vale. O long ka ko ngai malo umala ko ile fiku paloka. Ngo fo ai. Yeah. O ke fo o se ile ka ko ngu. Fa se funu male lua nga fai mai e malo ai la nga fai nga malo. Fe o ai. Yeah, mo. Fe o ai. E va fe la nga le ka ko ngu sa mo kala le fa ya. O meo mo onga fa lupe o ngau maki o le kangaka o lo mo o le koe fio o iai o le pumongia e ku ua soifua ku le pakulo e ku i whalonga soifua i ku ngamau e le koe pa iai ai ela sa mo o ielo ko lo manga ku koe pa i ku le epo le melea yeah well then you're dreaming yourself ya ole kali le nga le wo va ku sawa olai nga om ni moi mikinga ai le kupu vilepa ele valea le tunu o samo o mal kai mi sau ko fa valea ai samoa that time is up and that time is over this time nga me sa wale walwai nga me sa wale walwai yela ko ya bifoing yo a ile mole kasi le milionga o polo keki o le milionga sa ko ke ai a le ko langa mai ko ke manga e a foi ko miki awaya ko ke si la fiele lei o le polo keki au nga kele mole ko ya le nga fa lo vatu fa fonga sa boa so foinga the man is just a dreamer but that will not come into action and will never be reality. Ya le nga fa lo Vuisa ofisili le. Ora una mai au vui fa mo. Ne la ngona tu atu lepa. Ia faftai. Leo pe ua faima taua lunga le Polokalame taluai le matutanoanga ma le Minisita o ala Manuia. Na watuani mafasili i tūranga fo le leo le whanati nati mai.
o le tūlanga fesili mai po fea la whanua ua whaatau saina. O fea o iai whanua ua whaatau. O le aso fina ngalo iai le tūlanga lea. O na o lewa aile mātou Polokalame i le tūlanga o le loan tasi le piliona. Le iai i oe. Pei o lea e fua i nā le mātou wa ai. Le wa ai manino martotoa. E le o Faapea o le e tau tiro i fue numera o tupe a watu whaamea alofa. Ma tupe o loans. Lea la ti le tasi miliona pa sia tala o le tupe. E le i fesilingia fo i le tasi le miliona, le tasi le piliona le ai talafu. E ata mai ngā le fianga o whanua ma mea tō tino Samoa. Lea sau, e mwhaina e whalau te lea le vanga lea, ona o lea lava e fesilingia po o fea o iei whanua o whatau saina. Man whalalo o vui, whamonu. Malo whawhitai. Ia, le lala ua batua. Whanua wa ave sainga o le whangua lai kai i avele. Au tau sila iai i le te leo le whanua la ua ave umaseng. Au kou sila fo i whangua la kuai maa ia e masanele tunu. Leo pumuni ya. Ngalang fa ku sainga le maa nga ua ilo le ia sainga. Dese sawalen. O le winga la fa matalanga le fa ia. O le taera le fina ngalo le Minisita. Sili aku malama le Minisita iloa. A o whainga nei. A kako wonge i whaila kako research anga ia tunu ui whafo. That's exactly what the Chinese government, the People's Republic of China did. Ia tunu ule i eisi long. La ua ka uai fo yo Sri Lanka. Ma isi ia tunu. O mea umalawa sa iai le fuafuanga sainga a whai e umane ua fo i ua le mawhai sa mona tuto o ia le mawhai tunu unena tutongi a tau ai tala. Ala ua umanga mark office sainga kangolo iai malilimo sainga fai malo sainga we are taking this. O ele fo la ia ia sila la uko ia le mele kupunge ngau mai sainga. Ngau mai fai supermarket. O lea ua whakaangofi sainga whai whaakoanga, ua whakaangofi sainga whai ia meo fo i o le avenga o container i whafo, ua whakaangofi sainga, so se mea lama, o le whisili la. O la le mea Samoa e mau. La le mea Samoa e mau mai sainga ia, a le ua whaongai, le ele o le kungu e su e kupe ai sainga. A le kausa ili a koe e ai fo i le tunu uni o lato, ele anga i whanua nei o le maa o le tunu. Ya piang o aku. La ua ave sainga le whangua leo le makongu i salolonga. O pa ave whela o ngā le whai mai le kala pepelo le ngā kuila e pa ele ingi whangua o Samoa o ave sainga. Leo pumoni ale na. Leo se kala e pepelo le kala. A o ngai inga makua au mai le afo i le pule malosi ale whainga malo e tik ina i le NRME ma ngisi o vaenga inga ia au mai fafo mege. Ia, pengo whai aku. Wila epa. O ngo sai mai la sunga sai lele mali le ngoi ma oi fong koe. O ngo sai mai. Leanga o lefa ko asfuru kasi va yaso kanunga o mai. Pengo whai aku. Ai ongo sai mai. A foi o mele ko ke o mai. Ela ko o mai Faapea. Inga ia a kau fa se le ku. Ela o le mai foi o lai. Ko si sila la ngo fo aka nga ka o le maloa kuila e pa mala HRPP ko kongo nga luenga ma. Ai a kong wale o ma wa se kai. Ia onga si sila loro le o le tunu. Ia wa o mai fafo e vaenga. Mor silfia ka ko. Ai pe no foi atu. O tele ai na fina ngalo Minisita o lato fina ngalo Minisita o lato o lo sa fai tonu i to tonu ole o sa fainga a Silvia fo ele io o sa idinga ngai Minisita i le loko mela i le loloto mela o le fesili kun mai pe o vai aku aka ko wo i sa nginga ku le pasa ilele mali ele ngoi
o le whengainga ma le Asia Development Bank. That's living proof of all this. Living proof of all this. Ai se ongo sa mai la ia sue se I o le ko asfur kasi vai aso. Ai se sa wa ilunga. Ai pe ngo foi aku ele sa longa wave. Ele lai oi. I ai fo I oi. I avele. Ia walu. O isi ele o lai fa ku ma asainga. Me ia ka ngo ia sa ilinga. Langa ka ko ke fuanga I Sri Lanka ma isi ku ngu o ia fiki. Ya. 5 milionga le kala fo fiki fa mai asainga. Mai lale le afo le island le. Mai le moku le. E ka va il mele. Ale winga le ole fam talanga pe ana vai atu. Ya. Ong sai mai ku le pa sai le mele ngoi malau kamal ngao. Fongkoe. E kai mi ngoko si chila la ia I fola aku. Fa mal malama me uma. Ia e pe ona. Matu tal no atu. Ilanga Faualo atu le. Faafetai vui, faapea saunoa ngā tuia le pueata o le Polokalame a le tapipina u whaarongonongo ai. O lo faapea lan saunoanga, ua tatau o no mai le malo fou e whaato ese I a Samoa. O lela o te fielo, o le ase mea whaale tonu na whai le malo fou, ua faapea mai ai le fionga I atu ia, te I o mai le malo fou e whaato ese I a Samoa. Fato ese idea, si e manino si vai su le va mole. Ala tala fai atu ia lu mo fato ese ia umena na fai. Awal kal ngofo fa ko ese ole, la me la fa ko ese. Ai alu fa ko ese lo ku malo ngu makaka uma lo ainga ia umena fai. Sole. Ai. Si awal la ngama. Awal la ngama ku ya. Awal ke la ngama. Langa ko fai aku fo ia ke oila kala lenga e mai e ke sau mai le la fai aku mai ulo war fa fo mai le tu ko fai aku ia ke oe ila kala e ke sau mai o e ke ia il mangu or sangala la ko fai aku ia ke oe ka fi ro il fam sionga ya aya kilem faya e kilem faya nga ofisi ia ngo mal fam sionga wala le unga o swipi ia ingei o fe ale ila ku ngai fa mai nge ke la ku ke sa fa pia e a ke le lo ko punga o so kon le we ko fa mai mele ku ya ale la kala fa pia we a fa ele sa sala ko ngi sa ma la ngai ke wala ngai lunga me ya nga le la me la fa ko ese fu fa nga malo o ye ngai fa ko ese le fa ko ese kom fa se we Senga le mo mua ai fa fe la veu. Awo ko fa fe ia le fenga malo ngai. La ngai le nga le kapenge ka la kali ya u ko mau ke kali ku fo ya u ko. Ai. Awa nga ngoso mai la lo fiola, nga ilo la lo. Le moi. Awa ka kala le me le fa longo aku e fenga. Ka nga fai pe au kai me fe le ko fa mkalanga. Ya lu la fa ko ese yo ile ngo umale ma ko kuri fa lu ape fa se fulu ai ko ke fai mai kala nga ya ku lo fa mai Samoa ya fa tai bu lo fa longo kwa kelele fa ku punga mai lo la ka kala ngo ai ka kiel por kiki awe ke kofo le mele ka nga kofo ai ai langa o ke pui la ile palmia ole ku unai fili el pakuku ele ko sa mo bukas oke pui ka penge kale ala nga ole pakuku ele ko sa mo bukas ele kari o ko givai ko lo fa fonga le ku le nga fa lo ku le ya fa tai vui ola sin mun muri peua ese le mele wa ai ile I whengai ai o vaenga I e lua le tua ngai ma le pei o le alava ua maa losi mai le tu o le blue kona I le meo le tau whaaleanga. Ai o le pei o le red kona le pei ua le o longa e le o whaatau matatao pe ua ese lana le afo. Le sau le o sau ai le lanu mumu. Ia po le tu o le maa lo le teminei.
Pe wale mana ia ele tu o le malo le tau whaaleanga le o le ase sila ia lau fionga i le tūranga le o le lei le paunga le ua pauai le tamai taipari malana whainga malo ma le vevesi atu le tau whaaleanga i le isi tu. E te tau ona tu maua ile na. Malo va taitu le pa fa pe fo ia su fo ina mana fa fo ngabero tatu tino. Ole sa matu filo ia ma le fionga le sa fa pito. Le fionga le tamai te pale mia fa pe fo ia le sui pale mia ma le fionga le te fono. O i na matua mautua i la mai lo ta ofi. E tolo pulo fa tasi fa lua fa tolu fa se lau na tolo pulo. I le fionga ia fie me male kapeneta. Le o manino le ta tonga o le fuafuanga le o iai. Ele mfai lau na o fa ilo atu le vaenga. Ai le iale le o malama o na leanga pe fo no sto silfia o aue e tu sa o afa mtelanga. Ai le pole sa matu filo iai. Ia ma fa soa fo ma soa le pule. E pe ona iai ia le tula mai o le whainga malo o le whatutu le tua sa mo tasi. Kama tuwelo sa matu tu alalo. E momoli ale nganga o le whamalo ma le whamtai. Sa moa i lau whafonga mai. O tatou so lango i atunu i whafo ma sa mo nei. E ma ewa e le iti ofo i le tala le tusi. E fia mawalunga e te alu i lalo. O le whakongunga Yesu. E fia mawalalo. Onga e aele ilunga. Le lai mai te watu. I le so le pule ma le fionga le pale mia ma le te fono e mai se foi o le sui pale mia. Leila. O le makua fiku se lau pasenge po le afe pasenge le skaini le kulanga le aluai le ngai fa maongi. Ia le mau lea na ma le folfolanga le na fai le tua. E le to e sui ala la fua ma la ba. Peo na ufai atu. E le to e sui ala o manu na to ilunga ole. O le te tonunga lea. Ma leo si ngā taulanga lea. Ia ile nganga fa alo a so e fuaina ma tuile epa. Kai. Ai pe ya ona. Sila fa upunga o le lei le pa unga. Kai. Malo fa ftai vui. Onole manu foi il tatu teimi. Ia tena ne fo le mau atu ele o tūlanga le lei le tau o lo tūla i mai ai ma il tatu whilo inga. Ia ele au ngā foi ona noa mauina lau a fionga. Ia pe ia ona pui atu i lo soifua. Ia tele aso tātou te tala noa iai. Ia ono o le whale tono le tau i le tūlanga o lo iai le so. Ia pe tau Faapea na ai se manatu ai tutongo a malama e mai le tua ia ona umi foi leo se tato filo inga ai o le fisili nei tase fai wa tuelta tato filo inga vui le nei aso ele o manino le lei se langa foi le meo le Facebook e fa se tangata ai mai se tala manino ina i sau nanga vui e tofia e tato sui e o mai sanganga fa le sa mau mo voi wa to lua ya le vo to sau fa se longa ya o pe o ko fa ya a pe to tolu ya lua le tal pipi pe ko lima mai ya a mo ta to wa sui al fa to le to sa mo tas se me sa nga vui fa mo le famni no le vai malo va dai as we foina o le ngata lo uilo ai le lua. Oi. Po le ala se si foi numero ti e mai e lungo le lua. Ai lua lava. Mali. Oi. Pe ano vai atu po le ala vala le si vengu mela ko ke mai lungo le lua. Pe tolu pe fa pe lima pe ono. E nga le lua lava. Ai. A tonu la ua matea i
I lo kinangalo le winga o la fa matalanga e lua lava. Malo. Ya ele siriatu ya se numera a ilol numera na o tau tua. Awa foi ngar ko luanga o foi nga paloka laukele. Ya ole po ila ua toe a tula mai ya etoe umala ua e tu sai ole leanga ele po le ala fo ile fina ngalo le ole vaenga fa upu fai ai lilifa me uma ile to fa ile tu malo mai se unu uma fioanga langa ile pa lokal vaenga fa upu fai ile pa lokal komiki ai pa lokal i kumalo Vale. Ola lava fo iste pe ano foi atu la lava se fina ngalo le fionga le te fono ai mai se o tato witu e tato te momo ina ia tasi ai a fai e au mai le to fai le tu malo ele ai ma tu te mana e o uma le to alua e fai ale fina ngalo tangata o le tu malo e siliatu ona mala malama tangata o le tu malo ilo lato i tu malo malelato tau mo fainga malelato sa ilinga nai lo le baenga fa upu fai ya to si sila la ya ese le baenga fa upu fai le fa tua ile tua sa mo watasi male HPP kofi ko kasi aku ila e par nga kayalu makanga kay ngofo oi a ole tu ale fa tua ile tua sa mo watasi malana a vaenga fa upu fai ele ai e fesilia i tangata ole fesili le nga ave i ai le kumalo sau le kali ole nga ya ole tali atu le na asu foina ai mai se foi o tuila epa ta ku kali lu pe mau oi atu tali lu pe mau no wa ti tali tonu i lo uanganga male faku akoa male tali tonu nga atoa tatu te sweep pi ile foi tu malo ya po yo la ue sau ko nga ya ile nga fa lol Faftai. Matuian ne no vui. Sau noia i se vaenga o e manatu longo puiali el tato tno. Ele i maua ia mafisili. Ya. Ona tato tau mawai lea. Ya mole ni ya so se ya ulia foi se tai au momo. Maranga fa rolo. malo fa te yatu asu foina ate foi tu le epa tu sa o mato wa no pa wa lea ya pe ho no tu fa ponga mai wa tau si se langona ya au telton a soli i lo wa le teltonunga ole fa leanga le fa ye tu le epa male HPP o te matua fia ia ela no fia ia ilanga sa u kala i fo il mele mo mua po lua mai ka po lua silvia le painga palo kalau kele sa u toe fa manatu ai foi awale ika i mela fai mai el kamalo awa ole kele longa fa leanga ole kele fo le nga ole lofa male kali ko winga ole fai nga malo a fia me ya male fatu tua ile tua sa mo tangata e mafua se ale me Samoa e mafua ona ole tamali ole tai we nei le tunu ele se kai e fikia tai e fikia a ole tai e sila ma alala le leilalo ma fio le leilalo ma fa soa lona finangalo ile musumsunga le tua e fe so ani mai yana fai un fai ole winga le ola fa betalanga ta tou te le fei taila e mo ya ole mo kwai o wika me e fai ai a ole si tu ole pe no foi ya tu sa utala no ai ile vaenga mo ile vaenga
Tatu tala no aga mua le fai al palo kalau kele. Pele le tua iai. Tua al tau faaleanga. Le ave ese le tua. Langa le fia le ku al momol ka kau faaleanga. Mali. Ile fia le tua ile tai fa sausili. Ai fia le tua ile tai e anga manulo to mawalalo fai me tonu ma lofa i tangata. Mali. O le tali foi le nao le fai ngā palota le nei. Tali le nao le fai ngā palota le nei. E pea no fai atu. My prediction is firm 5. A mea e fai kuila epa. E o ngoso mai ale mea oso a. Fakingi uma mea uma i le fiku. Ia kako fia epa ale kala e fai sko ingo kuila epa malanga kengi. Kengi el pulpulu. Ia ko anga e fai. Ko anga e fai ngai le lei. Ia Samoa le nei vaenga o le tatou maftanga. O te asua tu lava manu i puenga. A fai o le asa tu fa fonga mai e me se fo io. O nisi e tau ia i la tau le fai ia o famtalanga o le porkiki. A kiki mal polo sapo e vui kikiak. Ya, ele kikiaku la wa ese se polo e kikiaku. O le polo anga kiki mai o le polo nga ko e kikiak. Ai o anga nal por kiki o anga nal talonga le tatu te ai. Ai a faila ua le taunga malie se fa fonga se to ina ma se o le matua e se fo se uso ma se to fine. E pa no foi atu. Pa fo i mai ia tau se upu ma se tala. E lunga lo tu muai. Awana ia faina pe o ia i fual tatu maftanga ma le van no fai. A le nganga ma walunga Samoa. Fai mai ale la rolangi o Samoa le tunu Kirsiano. Ale tio foi on talai tusi Israelu ai oso ai le ngo Samoa. Lona winga o oe o le Israelu lua le filfilinga le tua. Tatu filfili batasi mala beton ela se so ka ko wa mi ko. Tatu filfili batasi mala beton. Lau tu fa fonga mai ya. On sai mai. Se ia tau le fa moe ma ka ngu me uma kula mai le kwa firmer ka ko fainga malo ona tali atu lo leo le fionga ili mai tai pale mia ko so ku ku pale fala awa lau ko ma wa tongi male aso na uto veloina wale maota le tunu ile ma foi ngale kalifia me ya ke ko ku sai ro ko wa singa le ma fai ile ma ya fieme ele mama ya fieme lo ko wa singa ma lo ko wa koko lau to ma wa tongi ma aso e fa so ai le atu aso le mauta o le tuno ale wa tau le lau to tau langa pangalea e ai vaenga o lo tutulu o le maoka o Samoa e au na tatu fa maluina fa maluilea fa malu lau ku walalo i lo ainga fa malu i lo tu walalo i o tu nu mai tu malo oi ina i au mai pe ale fatu tuanga i le fionga le sa fapito e sao e tasi na fapito ya antua i le fionga le fime au mai lo tu fatu tuanga i le fatu tua i le tua sa mo tasi i le fa moe o lo fa peona tai ala ila na fionga i le tai fono fionga le la Aouli le mali toa ai mai se o le komi Lava mai pele un sai pa ia o le fa fonga le ni yaso e tu sai fo io tulanga ma ale o lo iai so ta inga ma lo tatu malo i le ni yaso i Samoa ya ono lo fa le tonu ai so ta inga ya le woto e tau mo fai mai ya oui ya fa mai tu tem pai tua ia lo famile tua le soi fu o tatu tu
so se vaenga lava o loutou lala papa ai mo tu fa fonga mai ai ia ko mangu ia ko sa ilinga malo ia ku fafo anga o ku walo fanga ia o onga ilingi fo le tua le tama lona tama ainga fa o loina e tu walo fanau ale poto mala tamai ya lo sa se lua kwa ile poto mala tamai wa ka kuinga le ku ala ile ala leo se upu wala male ya no fayat pase inu le aina ya aole leo le na le nganga fa lo le nganga lava ina ia tau tuatu no tatu tinu ala iso se vaenga ya e mon terminate lau to o no masani bui Seigafolava Masinamua mai lo tatu tinu wa pa uti munga ya paso ikoia soifua ya o le Faapea na fai o le wa malele sa unwanga e tu sai foi o fa Manuia mo le tunu e tena ne foi wa fa matafil tatu filo inga avelea mo itatou le nia so le anga le na wa pa uti monga ia pe ia ona popole atu lo so foi ni to ngau nga ngase ana tatu Faapea na fai ui Manuia le asinga le palolo ia ile va veawa na nei alo lo fotele atu tu le epa ma so foi na ia mo la Afioga tatu to fe lo ise malama mo mo el finanga lo fa le tua ai fa so foi ia voi mo ne ia so foi mai Manuia soifua ia o le nasa mo e pe ono tu fa fonga mai ia ua mai a fo ia au nanga si fonga le tai fo mo tatu malo o tatu wo e pe ono iai e masani ai le Polokalame ia pe on fenga ia infatal tanuanga ile nei aso ia tatu peselea ona o to fa fonga ile telefo mai le tatu atu no o ia ma sei si va ngol tatu Polokalame tatu tau mai mai ai simat fa fonga Tinga ete tu mai pea ata mamao e mano lia analese no oe otele kailoa oe lo umalosi lo umalua papa le fetuta iala ilo uolanga lo ufatu enuti pe atate te a analese noa oe usele lailoa usele iloa ina le metuitu itinga Tinga Leoleo fa desai lua ina o te leilo ina Leoleo fa anagata analese no o te leilo
Ona toe wha mai le vai Ua na o au upu O te tō manga ia Ua a lausi ufonga o le tai au fōu mai a pia. O talia ka pene tal sanga le New York lea na whautua i tōle pō le wa alen tu e taunu umai i le solus fulvalu o ke topa. Mai o tu atua nei i le solus tolo Novema. Mai le teimi nei il masina o te sema mai tawina o atu suta si whai ngā malanga i le vao sa moa ma New Zealand ma Australia. Mo le au mai o tangata whai ngā ruenga wha vai teimi toi tali umai o i lato mai fiti pei tai. O lo mai tawina pēr le si iti o tangata fier COVID-19 vai New Zealand le wala te le afe tolu se lau wa fiai matonga fitia. I Samoa nei le vai o lo solonga Manuia le to fitus full of anofo isea a fua mai le atali i lea na sola itua. Ai o li patia e lea i se siama o mawai a te iei suenga na whaia la tamai. O le mawalunga o le sao o whai whātu anga tūma o tilu tātua tunu uma le lava o tau mawhaua sa uma. O le sile vaenga la walunga i le whaamalo le whaaftai le whionga le Palamia, fia me nao mimta afa i le aso o tau mafa po o afuanga o le soifua maua sa uma. Na Suasua mai ai le Ofisa o tu o le FAO, o le Food Agriculture Organization i le Pasifika, ma le Komisina Britania le whaamantunga o le aso o tau mafa Samoa. Ele paititia fo ile nga ngol whaaftai. Ile ngā gwenga pita o lo whaatino ina e whaanga uma o le waenga maoti o whaato anga mwhenga whaipa. I company mawhala po tonga tu maoti. Wa tātou whaanga whaavao malo. Faapea po i a tātou whaanga mai le Pasifika atoa. O la au tau ngā gwenga whaipai pia. O lea ua mori mawina i le sitia o le tūlanga. Wa tātou wati na e tau whaato anga. Sauno fo ile fiungal pale mia le ngata o sele ni maua ai o to mai ma nga wa o sa mai a wale fa le na pea o to mai mana o mia o nei ngā ruenga whaatino o le to iei se onge ilo tātou atuna o. Aim ta upulava lea e le o mawhai o na ngalo le a fianga o Samoa i wha mai o le lenga ma mo waile te le o talo o ano le le il tātou atunu pe o le talo manu amal talo ni we. Len sauno el Minisita o whaato anga la au le mali e toa le wotea i le lasanga ua iei whamanuianga o whaato anga le teimi nei talo o sui tūlanga mai. Mai vea nei tūlai mo le toile ngā whaatetere, ia i lato uma na taitaia le tanga luenga i tau sanga tutia wola, tutia o sola ma sowana, ono le mapu o nei suenga, na mapu ai o na tātou tau nuku mai tai au ni. Wa iai nisi talo fau, e ala i suenga sa whaia. Ina watafi e sea tātou talo sa tātou masani e talo sa moa. Na ia sauno fo iwa iei nisi o talo fau ua matua whaalangolango i el te mau ainga o whaatoanga i atu e mau le talo le lei ma mawhai ona te e atu i wha mai. Mai ua whaalau loa mai ei nei fo i le talo vave e wha i le 5 masina ua mawhai ona se i lunga e whai ei tau mawha. Mai tawina fo i le tau mawhai atu o Samoa i le talo le ua whao e isi e tunuu le maketi sa masani mai ei lo tātua tunuu. Peitai o le talo vave lea ua whaalau loa mai nei o le afsausoani le whaalau teleina o maketi au inatu i whafo. Ua moli ai nei Leoleo se li talo vaulu fasiu tangata whaamoemoeina. O le soli tula fono le na tupu i palisi i le pō le stona ina te nei. Whaamaunia mai le sukomsina o Leoleo le sunga au pa aulongo i Tino Filipo. Na ia ta ua wailima o Leoleo le ua molia ai sa ilinga na iloa ane ai. O li eto o lua sa whaia le lae vanga ai wha solo ai i se la fe ese a inga. Mata ape ai loa le vanga lea ai mulmulia nea i alu le ua molia maleu o mea wha au oli mai i leisi a o moe mamaliwai. Tau fia i Leoleo le ali i le whalipuipui tānu malala e tali ai le taimetula i ai le whaamsinonga e tali i ona tu a inga. O le whasio tangata whaamoemoina pe a whaamaonia solo atu al whalipuipui. E tasi te sima le valu 5 biliona tala Amerika le utau li ai le company telefonia le Digicel, i le company telefonia le Telstra au se talia, i le mawai ai ul 5 tau sanga talu ono whai pisinisi, ma se vaenga o tunu ol Pasifika au fiai Samoa. O iei le va ainga pe o le tolu Masinamua mua tau sanga fau e wha mai ai le wha taunga o le Digicel Pacific Limited mai atunu e iei Fiti, Papua New Guinea, Samoa, Vanuatu, Tonga, Manauru.
Il pepo whamtalanga mo le company le Digicel o ta ua I pea ma le whāselau 50 miliona tala Amerika na tupe maua a o le awa e se ai la fonga maisi. Tuso le lua se lau 2 miliona tala Amerika na tupe maua le tusanga whaal tupe e mutai ia mati lua tasi lua o lua tasi. O le atu maua le au whainga luenga ia tunu e ono le tu sa male afe ono se lau o iai o le company le an whaavai mai I le lua afe male ono. Le si fonga o le tai au fou mai e pia Manuia tuengo le nei aso. And it keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Ea Rupios Tuna Market e te tonu ore ai o Long Beach. O loo mawai ore tau mafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe a paparusami. Ofu parusami, moa tunu masi usi upipi. Sapa sui, so sisi, povi masima, talo mafai. E whamaria ino lo loto pa e fi oto matala atu o a au. Ile El Rupios Junior Market i te tonu ore ai o Long Beach ile limalua tasi o Long Beach, California. Iva o valu o lima. Telefoni 522 tasi iva valu valu. Every minute of the day, every hour yours. Omi te tonu lau olu au Baile te se ne ima imau Afifi mau o le tama Baile lau ulu ne ima tala tala Le lau whaifa pito te tonu Bai ima sae pape o se tomu Mela mai loa o le tama se whaala Ngā pese angi so le ngā reo Sofia aile me maua. Talo fai. I o le alo manatu ne nei taimi. Kaki koe mga kua ia sofo i o ka whai whaapusa I Samoa. Kei mi o le ia mai se ka male o le matua inga se lau apopo e whai e le parusami. Ia leo kako nye aku mu. Ia. Ke kau sila fia se whale mo I O le nā fwena tau whala awa tui au, peti sila fia le whale lelo au Rupert Juniors Market, le lunga Long Beach, ma le lima dua. E maua umai nei. E maua umai nasi, te latu o malasan le au Rupert Junior Market, e ta tonu ore ai o Long Beach, i le lima dua tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California, iwa o valu o lima, o lo o maua ai o tanga talo Samoa, tango talo fiti, pusa mamoe, pusa fai, tanga raisa, matanga ruau e fa maria ino lo fina ngano malo lo sope ai a fio atu matala atu au ile El Rupios Junior Market ile ai o Long Beach pe vala au de telefoni ile lima no lua fa fitu tasi iba valu valu El Rupios Junior Market. Ia, atonu o le nā ua longo maua fo I lau tō whaafonga anga Samoa au lo o tō whita whaafonga ai. Ia tōranga e pe o na iai paenga whao lau au nanga si whonga le tai au whao le ne yaso e lona sui o lo I Samoa le whionga ia le lua ame tāni elu. Ma le whonga ina mai o tala mai lo tātua tunu I mea sa tutupu ai. Ia awa le whaalau te leina whao lana au nanga mō lo tōpa I Samoa. Ia e manatu. Ia ona ua wa ia fo ua amatona te atul te mi fatapula aina o le Facebook ina nei so le tula fono le ni au nanga ia le umor fia pese mo e Samoa ai le anga fo le tatu nau ia ina nei tutupu mai ini pe fea I le lumanai ai ele manatu mai pe le tua ia ona lao ma te mi le tutongo malama ia te whaawawina ele tau tua si ufonga le taia fo molo tupa ia Samoa ile o le ne yaso ia ma tau te whaamalulu atu pe a whai ua ese leu se pati ua sala o le ne au nanga e tau whita whaafonga ia vai maluina ele anga le leima le lofa o le tua lo tau whinangalo I so matu a leu ai o le ne yaso ia
alo fangia le tua fuanga tau whai wi o lo whiangai maluto pa ia Samoa, ia te nane foi o se whainga malolonga i le poana. Nei tātou tāpo ia matalo sia ia foai, ia ni palolo i lo tātou tunu i le singa o le palolo e peo na saunua vui, ia o nā nei ai le vave ao le tau iai, ia o le a te tele se i a wale nei tau sanga ma le whafonga tau mafa fo o lo tātou tunu ia, ai o auto o ona masani nei, ta el se fonga le tai fo malan tau tua so e foina matu le epa ma te fato fa so e fuat Samoa pa i Manuia le po so e fuia.
Tua mai pea